Tatou tatalo. Le Atua amiotonu e, aua e tonu lava ou ala uma. O le Atua lava lau afio o le mataisau o mea uma, ae o le Atua foafoa mea lelei ina ia ola fiafia ma ola matatau tagata uma na e faia i lou Faatusa Paia. Ua talaia faitotoa o le Palemene a lou atunuu, ina se i feiloai taitai o lou atunuu, o i matou na e faia mai fuifui, aua lava tonufai mo se manuia o le atunuu ma ou tagata. Faafetai i lau pule faasoifua i lo latou soifua manuia i lenei taeao fou. Faafetai foi mo le soifua manuia o lou atunuu i Samoa nei ma atunuu i fafo. Matou tatalo lava mo lou Agaga Paia, ina se i toia Taitai o lou atunuu i lou mana alofa, aua lava lo matou valaauina. E i ai taimi e lutaluta ai le tai, ae ua matou talitonu o Taitai lava na e filifilia o lo o i ai le tofamamao e saili atu pea ia te Oe. Faamalosiau mai Tama e, aumai pea le toamalie ina ia sausau ai le latou faatofalaiga, ina ia maua ai pea lo matou fealofani, fealofaniga moni e faatino ai pea lo matou valaauina. Tama e, fesoasoani mai, faalaeiau mai, ia faanaufouna pea i matou uma i le satauro paia o Iesu Keriso. Faamagalo mai lau Palemene e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le tulaga aloaia ou te asamua ai i lenei taeao fou, ina ua galutuu le tai ma ua tofuola foi le vai nai le Tuamasaga i le aao faaloaloa o le tatou Tapaau Sili, ua maleifua mai ai i fanuga lelei le paia o le Palemene i lenei taeao fou. O le viiga lava ma le faaneetaga, ia foi atu ia i le Atua e le aunoa, aua ua na o Ia e ou le viiga. Ou te faatalofa atu ai i le mamalu o usugafono uma a le atunuu i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. O sa e le avea o Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa, ua ou manatu o le a faataalolo ia le tausiga a Tumua ma Pule, o le faautaga oooo e malu ai le afua mai Saua seia paia le lualoto o alii. A o le agaga faagaeetia ina ua mafai ona tatou toe tauaofia mo le faaauauina o le tatou galuega i lenei aso. Viia le Alii. Le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo faapea foi nisi o le mamalu o le atunuu ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Samoa ma lau silasila faafofoga tapuai mai i ou tulaga faalupelupeina i Samoa nei ma atunuu mamao, e faatalofa atu lau Palemene. Tatou te faafetaia faatasi le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o malutia ai le tatou folauga i lenei vaitau o le tausaga. Alofagia e le Atua faiva ma tiute o le a alo atu i ai si o tatou atunuu i lenei aso. Ia malutia foi le soifua i le puipuiga a Lona Agaga. Tapuai maia ma le manuia lenei aso ma le saunifolau o le sa o le Palemene, ua uma lava ona fetalai Keriso, ua ia te outou le mana e soli ai gata ma atarava. O le mana foi lena e leoleoina ai lo tatou valaauina, ina ua tafatafafuga mea uma i le Agaga Paia o le tatou Atua. Alofagia e le Alii le alo atu mo taualumaga i lenei aso, faafulu mai le lagi lo outou finagalo, ma ia sausauina i tatou uma i Lona toto paia, ma ia o tatou tumau ai pea i lo tatou taualo faatasi e maua ai malo mo si o tatou atunuu. Ia o tatou faapalepaleai ma femumuliai e tumau ai pea lo tatou fealofani. Manuia tele le usugafono i lenei taeao, manuia foi le tapuai mai a le atunuu. Lafo a le sui usufono o le Palemene mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.3, ua maea ona folasia i luma o le Palemene i le aso 4 o Mati 2025 le faaiuga a le Fofoga Fetalai e faapea, o le a leai se fesili e tuuina atu, ae o le a faagasolo le talanoaina o le lafo. E leai foi se sui usufono na toe fesiligia lea faaiuga lena aso Fono, faaiuga sa ou taulimaina i le aso 28 Fepuari 2025, faitauina faapea. Muamua, o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le toaono Minisita o lana Kapeneta ua le toe avea ma sui auai o le toatele o le Vaega Faaupufai a le FAST o lo o tuai le Faigamalo. Lua, o le le toe i ai o se Vaega Faaupufai o lagolagoina se Palemia ma le Kapeneta ua tulai mai ai se tulaga le manino o le faatinoga o galuega a le Faigamalo. Tolu, o le leai o se taitaiga a le Tamaitai Palemia ua tulai mai ai se Kapeneta fevaevaea'i ma leai ai se tulaga e tali mai ai ma faamanino faaiuga ma galuega fai a Minisita. Fa, leai se tomai Tamaitai Palemia e faafoefoeina ai faafitauli ogaoga feeseeseaiga e tulai mai ma leai foi sona tomai e fesiligia ma amanaia manatu o Minisita o lana Kapeneta ma faipule o le Vaega Faaupufai. Lima, ua matua maualalo le faatinoga ma le taunuuga o galuega a Minisita o le Kapeneta atoa ai ma le faaalia manino o a latou faaiuga ma galuega faatino mo le silafia e le atunuu. Ua faaloulemaga ma matua nunumi le itulagi o lo o faasagasaga ma agai i ai le sa folau o le atunuu ona o le taitaiga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. 7. Ua mautinoa ma vaaia pea uiga pulepuletutu ma le le amanaia e le Tamaitai Palemia o se fautuaga i totonu o le Kapeneta atoa ai ma lona tagofia o mataupu taua e aafia ai le atunuu lautele. 8. E matua tele le faaletonu o vaivaiga i le taitaiga a le Tamaitai Palemia ua faaalia ai le le ausia o le tulaga maualuga na fananau i ai le Vaega Faaupufai e tatau ona ausia e moomia ai le maualuga o le tulaga o lo o ia umia. 9. Ona o ia mau faaletonu i lana taitaiga, ua afaina ai le atunuu atoa ma faaauau ai pea le afaina o tagata lautele. Ua tuuina faatasi mai foi ma suafa o sui usufono e toalima e sausaunoa i le lafo. O le sui usufono mo Gagaifomauga 3, o le sui usufono mo Palauli 2, o le sui usufono mo Falealili 1, o le sui usufono mo Palauli 1, o le sui usufono mo Falealupo ma le sui usufono mo Faasaleleaga 4. O le faasologa foi lena o saunoaga i lenei mataupu, ma e na o le tai 5 minute le umi o le saunoaga a le sui usufono mamalu e toatasi. O le a maua avanoa mo nisi sui usufono e fia saunoa i le lafo mulimuli ane Ou te toe faamanatu, e na o le 60 minute le taimi faatulagaina e talanoaina ai le lafo. A o le i faasolo saunoaga i le lafo, e ao pea ona ou faamanino mo le silafia e le Palemene le tulaga ua oo i ai Teuteuga a le HRPP ma le sui e ana le lafo e pei ona sa tolopo ai le tatou Fono i le aso 4 o Mati 2025 mo faamoemoega o le toe tapena faamautu ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai i se faiga tusitusia. Muamua, o le lafo toe teuteu a le Taitai o le Itu Agai na ou taulimaina i le aso 5 o Mati 2025, ua faailoa mai ai e faapea, ina ia toe faaui i tua lana lafo toe teuteu o le aso 3 o Mati 2025. O lona uiga, ua leai se teuteuga a le Taitai o le Itu Agai i le lafo a le sui usufono mo Gagaifomauga 3. O lena ua tufatufaina atu i luga o a outou laulau mo le silafia. Lua, o le lafo toe teuteu a le sui usufono mo Gagaifomauga 3, na ou taulimaina i le aso 5 o Mati 2025, ua ou teena vaega faaopoopo uma na tuuina atu ai. Silasila ane o lo o faamauina i le Laupepa Lona Lua i le Lomiga Faa-Peretania i lalo o le vaega o lo o taua ai “Upon the grounds”. Ua ou teena le numera 10 seia oo i le 14. Ua uma foi ona ou logoina aloaia le sui e ana le lafo i lea faaiuga. O lena ua maea tufatufaina atu i luga o a outou laulau mo le silafia. O lona uiga, ua leai ni teuteuga i le lafo. O le taotoga lava o lo o i ai le lafo i lona tuuina mai muamua ma faataatia i le Laulau-a-Fono, o le atoaga lava lena. Ia, ma o le a agai atu loa saunoaga a sui usufono o le a maua avanoa e saunoa ai. Ia, ou te... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tulai atu ma le faaaloalo i lenei taeao e faafeiloai atu i lau Afioga ma le mamalu o le Maota. Ia, tainane foi le tapuaiga mau a le Afioga i Le Ao Mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe, ia, aemaise foi le atunuu o lo o tatou fono faatasi i lenei aso. Tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou matauina i le folasaga a lau Afioga le faagasologa o le tatou mataupu i le ala o mea o le tatou procedure. Pe i le matau atu o lea ua e aumaia, o le a tatou oo atu loa i le iloiloina o le tino o le lafo a le sui usufono mo Gagaifomauga 3. A o lea ou te taofi i le faagasolo mai o le tatou fonotaga i le mataupu lenei i lenei vaiaso, lea foi sa lotea ai le ala o mea lea, the procedure. I le saunoa mai o lau Afioga, e le faapea ua e taliaina le lafo, a ua aumai i le Maota lenei, pe talia e le Maota le toe faaulufale mai o se mataupu, a o lea ua uma ona fai i ai le tatou faaiuga i le mataupu o le le faatuatuaina i le vaiaso ua tuanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau mau i le faagasologa o le tatou galuega, ma le mea na ou malamalama ai i le saunoa mai a lau Afioga, e muamua ona aumai le fesili i totonu o le Maota lenei, pe na te faatagaina le toe faaulufale mai o le lafo lea, ona o lea ua maea ona taoto le faaiuga mautu a le Maota i le mataupu o le le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta, e pei foi ona aumai i le lafo lea ua i le tatou Laulau-a-Fono. O le uiga lena o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i ala o mea, the procedure, ma lou malamalama i le mea sa e saunoa mai ai, o le a faagasolo ai le tatou mataupu lea. Aumai muamua le fesili, pe talia le toe faaulufale mai, ona o lea ua maea ona faia le tatou faaiuga. O lona uiga, pe ua faaleaogaina le faaiuga na fai i le la vaiaso, ae tatou toe o foi e toe fai le mataupu lava lea e tasi, o le le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta. O le vaega la lea ou te fia malamalama ai lau Afioga i le faagasologa o le tatou mataupu lenei. Ia, masalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea ua manino le folasaga a le Fofoga Fetalai. Ma ou te talitonu foi o lea foi ua uma ona faamanino atu le mafuaaga ma ala o mea ua mafua ai ona oo mai lenei mataupu i luma o le Palemene. O lea foi ua uma ona fai atu le tala talu ai i le tatou Fono talu ai, ia e le i i ai se isi o tulai mai a mea faapea e toe tolopo le upu a le Fofoga Fetalai. A o le uiga lena o lea ua avatu, o lea ua uma ona talia, e le faataga e le Fofoga Fetalai e aumai e talanoaina e le Palemene, a o le faaiuga e fai e le Palemene. O le uiga o lou finagalo i le anoliu, a lea ua uma ona ou fai atu ma ua fai i ai le faaiuga a le Nofoa. Ou te talitonu foi, e pei lava ona ou fai atu, e le mafai ona faia i tua e le Fofoga Fetalai se tulaga faapea, ae lelei le aumai pea i luma o le Palemene e fai i ai le finagalo o le Palemene. Ae ua uma foi ona ou folasia atu le eseesega o lafo. E moni o le igoa o le lē faatuatuaina o le Kapeneta, ae eseese anoliu o lafo lea e pei ona ou toe faamanino atu nei i le taeao. O le mea lea, finagalo malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, tatou faagasolo le tatou galuega e pei ona faataatia i le tatou Pepa o Galuega. Ia, tatou faamoemoe i le Atua, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua, e fesoasoani mai pea le Atua i le faatofalaiga a le tatou Maota. E pei o le tulaga lea lau Afioga i le Palemia e pei ona faamanino atu ai le tulaga ua tatou i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou taumulimuli i upu. Ua alu lenei vaiaso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tele le taimi o le Maota ua maumau, ona o le lē faatulagaina lelei e lau Afioga o le mataupu lenei. Lea ua tatou oo mai i le Aso Tofi, o lo o faapea lava ona fesasaiai le faatulagaina o le lafo lenei. A o lea sa matou lagaina atu lava i lau Afioga, i lou faapea mai, e le faapea o lou aumaia o le mataupu lea i totonu o le Palemene ua e talia pe faatagaina. O lea e aumai e fai i ai se finagalo o le Palemene. O le matou la faitau ma au saunoaga o lo o faamaumau i totonu o le Hansard, o le ala o mea, tatou te, e aumai muamua le fesili, pe talia e le Maota lenei le toe faaulufale mai o le mataupu. O lou saunoa mai faapea e eseese mafuaaga, lau Afioga, a o le taunuuga o le mea e tasi, o le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta. Ia lau Afioga, o lou malamalamaaga lena i le tatou faasolo mai lenei vaiaso umi, fai ma tolo, fai ma tolo i le faaletonu o le faatulagaina e lau Afioga Ua lelei. o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Ma o lo Fetalai. o tuu avanoa pea Ua lelei, lea ua i maua le lou ona finagalo. le lafo e fai ai fesuiaiga e faamalieina ai le mea o lo o tuliloa mai. Fetalai, fia maua se avanoa. Ia tofa malie, malie le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.3, faapea foi le sui usufono mo Falealili Nu.1. Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le toe see ese le Fofoga Fetalai i lana faaiuga. O le a faaauau le tatou lafo. Ia tofa malie, tofa malie. Ua ou manatu ua tele taimi maumau o le Palemene ma fefoifoiai i tua, ae o lo o manino lava tala ua uma ona tuuina atu i le Palemene. Ma a fia talitonuina, ia, e mafai ona aumai i se taimi faamaumauga i totonu o le Hansard i le mau ma le taofi o le Fofoga Fetalai e pei ona avatu. O le mea lea, ia tofa malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a faaauau le lafo. Ua lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faia lou finagalo, ia, ae faamauina foi le matou mau ua e see ese mai le ala o mea lea sa matou manatu o le a faasolo ai le tatou mataupu. Pe o le isi foi pine lea o le mau lea e avatu pea, o au aia feteenai i le faagasologa o le mataupu lenei. Ia faamau le tulaga lena i faamaumauga a le Palemene. O le a amata le talanoaina o Taualumaga o le lafo. Ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu, sui usufono mo Gagaifomauga 3 mo lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua tuuina mai e tuuina atu ai se faamatalaga e uiga i le mataupu ua folasia i le Palemene. Mai le vavau e oo i le faavavau e tumau pea oe. O le papa e le maluelue, o le olo maualuga e malu ai le Palemene o Samoa. Le Atua mamana e, silasila alofa mai i Samoa ma lona atunuu ma e faamamalu mai i ai. I lou suafa e aveese ai tiapolo ma le fili o lo o osofai i le taimi lenei aua le atunuu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise sui usufono mamalu o le Palemene, tatou aofaga potopoto i lenei taeao, tainane le atunuu Samoa potopoto. Faapai atu Samoa i lau tapuaiga fata e fia, aua Samoa o le atunuu tofi. Faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga o lo o outou nonoa manu ma saili malo mo Samoa nei ma a taeao. Samoa i le lalolagi atoa, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ailao afua le Atua ua maua. Faafetai lou onosai e ala i le faafoefoeina o le mataupu lenei. Na momoli atu ai so matou vaivai ua le mafai ona toe taofia, e le o toe manua mai fale, o lea ua avea nei ma mataupu ua manua mai fafo. Taeao lenei o lea ua tautino le solo a le tamaloa i lea itu o le malu. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le a le faaiuga ua outou faaiu i ai e ala i le teena ma le aveesega o la outou mau sa outou manatu e lagolago mai ai? Ou te manatu o le tali lena mai le Atua. Aua ne i saveua fua le maaveave le fua ma faaeleelea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le mataupu o lo o matou aafia ai, o lea matou te taumafai e fofo alamea. Tatalo ma le faamoemoe, tatou faamoemoe lea i le Atua. Ua alu lenei 2, 3 masina o outou augani i le mataupu lenei. O le a le mataupu? E soli faavae taitaiga o le Malo. Ua le tatau ona toe faaauau le Malo, aisea? Ua soli faavae. Lea la na ala ai ona faataunuu lo outou finagalo. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, matou te le i teena, na matou tatalo atu, tolopo, se i i ai se taimi e i ai la le taeao lenei. Ui o lea, o lea ua fai lo outou finagalo, ma o le matou tautinoga, o le mea lena mai le Atua. Aua ne i outou faaeleelea fua i le aso lenei. Afai ua outou see faatuagalu, fai la outou faaiuga tou te alolofa ia Samoa, aua le gasegase a Malo. Aua ne i outou aafia fua, taatia mai pea le matou mataupu ia matou, matou te filifili ai po o ai e amiotonu i le tauavega o le Malo. Ae see outou, aua tou te faaeleelea, aua tou te aafia fua i le palota. O le matou tuualalo lena, avatu i outou tafatafa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le ese le upu ananafi, ese le upu i le taeao lenei. Talofa e i lo tatou aiga na tatou savavali i le atunuu. O le a le upu na fai ia Samoa? Samoa o le aiga, o le atunuu, o matafaioi, tu ma le aganuu, o le tatou afuafu tauave lena. Ua a le taimi lenei? Ua tatou va i vanu ma va i vasa. Aisea? Talu lau taitaiga. E le ese le matou upu na fai atu ananafi ma le taimi lenei. O le a le tatou mau tauave? Taialalo le i'a a Sa Saumani. Aisea? Ua fiu le aiga Sa Saumani e alu le faiva e asa. O le a le tuualalo a Saumani Afaese? Taialalo le i'a a Sa Saumani e maua ai manu. Le taeao lenei, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aiga Sa Saumani i ina. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, aiga Sa Saumani i ina. ae aiga sa saumani afaese le itu lenei. O a ia o le aso, aua ne i fai mo tatou, la e faatali le atunuu. Po o le a le tali o le mataupu lenei, soli faavae o le Malo. Ua outou le toe i ai le aiga na tatou omai e fau aua le atunuu. Aisea? Ua outou sui faavae, ua outou le mulimulitai i mea sa tatou faia ma tautino le atunuu. Fai faigamalo lelei, fai faigamalo faatemokarasi, fai faigamalo malolofa i le atunuu. O le a le mea lea ua i ai? Ua outou faasiuaupule i lo tatou aiga. Toaono oe ma au Minisita, ua le toe i ai le Vaega Faaupufai. O le a le uiga o le mea lena? Lea e totoe le 29. Toe tasi le minute o le sui. A o le a le mea lea ua i ai? Ua e apo. Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Tulai mai le sui usufono o Siumu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ua ou tulai atu ma lou ava tele e faatu le lafo, E faaopoopo se 10 minute a le sui usufono o lo o saunoa. Ma lou faaaloalo. Tuuina mai le lafo e faaopoopo le sui usufono. Fesili po o e faamaonia le lafo, saunoa mai i le ioe. Auese le leai. Ia, faaauau mai le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai. E molimau pea le Atua ma molimau mai le atunuu i le tatou tala i le aso lenei. Saili le amiotonu, saili le amiotonu. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le matou tala lena na fai atu. Aua e te manao i le i'a, a ia e manumanu i le upega a Samoa. Lea ua e faatau i le ai, palapalamalo, nisi o le Vaega Faaupufai ua uma ona e filofilo ma fai le tonu e a? Moni le alofa ma saili le Malo mo Samoa. Ae a le taeao lenei? Ia ua le o lea. Lau Afioga i le Taitai o le Maota, ua na ona matou faaoloolomaau. O a taaiga o le aso, o le loto ma le agaga ina ia manuia le atunuu ma faaauau le Palemene o le Samoa, o le mea na ala ai ona tatou omai e tofi le atunuu. Afai e alu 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 taualumaga po o le a le iuga o le faiga filifiliga i le aso, e le o le mutaaga lea, ma e le o le filifiliga lea a Samoa e toe fai i totonu i i. Tatou te toe foi lava i le atunuu e aumai ai le tali mo mea uma nei. Faatai lea ma se leo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lenei aso, faafofoga mai le atunuu o lena ua folasia o matou manatu ma le talitonuga ua manino le mata o le vai i le matou taumafai atu. Faamaea mai le saunoaga lau Afioga. Faamuamua galuega e tatau ona manuia ai le atunuu o matou taumafai atu i le tulaga e sili ona taoto ai i le agatonu, Malo faatemokalasi, ae le o Malo e pule faafitafita, e le o i ai se fuainumera ae nonofo lava e tauave le faigamalo. Alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso, toafilemu o tatou manatu ma lagona, ae aumaia le Atua e palelaei ai le talanoaga o lenei mataupu. O le ava lea ma le faaaloalo ua matou folasia ai le lagona. Soifua ma ia manuia. Malo saunoa. Ia, o le fautuaga lava a le Nofoa, ia tautasia tatou tai 5 minute e pei ona faatulaga mai e le tatou Tulafono Tumau. Ia, o le avanoa lenei o le sui usufono mai Palauli 2. Tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faatulou atu i le paia o le Maota, faapea foi le paia o Samoa i ona tulaga faalupe. E faapea foi ona faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua i ona fatafaitaulaga e fia, aemaise foi le tapuaiga a si ou itumalo o Palauli le Falefa. Toe tau tepa atu i tua i le vaaiga taulai sa fau ai e le Vaega Faaupufai lenei i le faia o ni suiga lelei aua le manuia o Samoa. O le taimi na ulufale ai i le Kapeneta, e matauina le faatonutonuga o galuega taiala, faiga faavae ma galuega ua uma ona fuafua, faataatitia aua lona faatinoga. Amataga lelei le sologa o mea uma. Sa soalaupule, faamanino, faamalamalama, faamau, faamaonia. Lelei tele le faasologa mai i lena vaitaimi. A ua alu ai alu ai ua matauina ua i ai le suiga. Ua pei e foliga mai ua see ese, ua amata ona eseese mai le faavae o faaiuga ua faia. Ua tau nifo, ua tau nefu le manino sa i ai ona ua fai vaega le Kapeneta. Ua le fesootai ai ia le soalaupule sa amata ai ma le manulauti ua leva ona faataatia. Ua amata ona i ai suiga nei, ua le mulimulitai fautuaga a Matagaluega i faiga faavae, aemaise lava i galuega tetele. Tele le aafiaga o le tau faasoaga o alaoa tupe a le Malo talu ai le mea lea. Galuega ua ave i ai le faamuamua, taatia galuega taua. Ua tuai le faatinoga o nisi o galuega ae le o i ai se tali mai. Ua aafia ai le mamalu lautele o le atunuu ma a latou meatotino. Faatupulaia le lamatia o tagata i le saogalemu ma agafesootai, aemaise le faafitauli o fualaau faasaina, ma le gata i lea o mo sauaga i aiga ua faateteleina, ma faigata foi ona toe taugata ia aiaiga o feagaiga a isi atunuu e malaga ai i fafo, ona ae o lo o faatupulaia lava le aofai o tagata o isi Malo o lo o faigofie ona ulufale mai i Samoa, fai ai a latou pisinisi, noatia ai avanoa mo isi i a latou atinae. A fai fono a le Kapeneta, e i ai le taimi a tele atu fesili ua tausa'i mai, atagia ai taitaiga o pule faitoatasi, ua le ogatasi ma aga tausili na faavae ai le Vaega Faaupufai. Taimi na sui ai le Matagaluega, fesuiaiga o Matagaluega, e le i i ai se avanoa na faamalamalama mai ai po o le a le faaletonu. Pau lava le mea, leai se faamalo, leai se faafetai, leai ma se mafaufau mo isi tagata ma aafiaga na aumai ai. Galo le tautiga i le tele o le ao ma le po sa taumafai atu ai le galuega, aua matou te fou uma i lea ituaiga galuega. E ui e le o faapea mai le Tulafono e le tau aumaia se mafuaaga i nei suiga, a o le taitai lelei e tatau ona taimua i aga faakerisiano, i aga faa-Samoa, le va fealoaloai, faapea le faaaloalogia o le tamaliiaga o le isi tagata. Ua le talafeagai foi ma tu ma aga o pulega lelei o galuega aemaise galuega a le Malo, ma ua aafia ai foi ma le tapuaiga a si ou itumalo. Ua mou atu le amataga lelei sa matou folau mai ai ona o vaivaiga o le taitaiga, o le vaivaiga o le faimea faapito, vaivaiga o le ua le manino ma le le malamalama. Ua leai foi sona faatuatuaga i nisi o le Kapeneta talu ai ona ua fai vaega. Ua faavae i luga o tala faalogo. Ua le mafai foi ona faamanino. Ia, ona o lea ua lata mai lou taimi, o lea na ona faaiu atu laia, o le taimi lea na faatea ai au. I lou manatu, ua leva ona fuafua ma taupulepule ia le mea lenei, ona na aumai le feau a le isi tagata ia te au, ona ua sui lou tofi, a o lea ou te le i alu i luga e fai le faatalatalanoaga lea. Na ou faafetai la i ai i le Atua ua tau mai ia te au le mea lea o le a oo ia au, a o lea ou te le i oo i luga. Filifili ifo e outou po o le a le ituaiga taitaiga lea, i le ituaiga mea lea o le fia pule sauā. Ia, a ou vaai atu foi i ai, vaai maualalo, vaai maualalo i le faafaletui lea na sapi ai, le faafaletui lea, lea ua tutuli uma. Ou te le i vaai lava i se Malo e tutuli uma lava tagata faapea i le taimi e tasi. Ia, o aga ia e le talafeagai ma lau tilotilo atu i ai. Ia, ae o le a faauma lau tautalaga, ae momoli atu lau faamalulu i le Maota, faapea foi le paia o Samoa, a ua le tautamalii se gagana, ia lafo i nuu le aina. Faafetai. O le alili tapuai mai. Fai mai le molimau e lelei ona tatou vavao, a o lo outou saili le amiotonu a Keriso. Ae leaga ona o tatou fifilemu, a o lo o lafi ai tiapolo. A matou toe tu atu, lena ma lena ma lena. E molimau le tama o le talalelei, finagalo o le Taitai o le Itu Agai, e leai lava se isi e ono tuu atu i ai le taitaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua taunuu nisi valoaga na. Ua malepe le faigamalo i le taitaiga a Fiame Naomi. Matua manino ai le faaletonu o le taitaiga o le Malo, ma ua avanoa le nofoa e toe Palemia ai Tuilaepa. Aisea? Ua ia le faamaopoopoina le atoaga o le faigamalo. Sui o itumalo e 34 na siaao ia sui le faigamalo. Ua a nei? Ua le alofagia, ua tausili i le loto mataua ma foliga mai e le mautonu i le Taitaifono a le Vaega Faaupufai. O le fesili, e le mautonu se taitai? E le mautonu se Palemia? E le mautonu se ua tofia e Samoa e taitaia le atunuu lenei? Talofa, talofa i le faatuatuaga a Samoa. Aisea? Manino lava, manino lava. Na oo lava i ai fautuaga, fautuaga. Aua o nisi nei o nisi nei o valoaga o le patia o le Taitaifono. E fai uma lava e le Taitaifono tonu. O le teufugalaau le Kapeneta ae fai uma lava e le Taitaifono tonu. Ua a nei? O lea ua malepe. Mai fea? Faamasino mai oe Samoa. Na oo lava le fautuaga, o le eseesega lea ua tulai mai, e ao ona saili muamua le amiotonu mo ituau. Aisea? O lea ua vevesi i suegatala ae taatia le atunuu, taatia le sailiga o le amiotonu, o le hit and run. O le a le tali na aumai? O rumors mea na. Le atamai faapolokiki lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua malepe ai le tatou atunuu. Pe na oo i ai le faatofalaiga a le Afioga i le Taitai o le Malo i mea nei pe leai, ua mautinoa e le mamao lana silasila. Na te le silafia manino taunuuga o ana faaiuga fai, ua aafia ai ma faufauga le lelei fia Palemia i le atunuu lenei. Le amanaia sa matou fautuaga, le amanaia sa matou tuualalo. O se taitai e le fautuaina, e le tatalaina le faitotoa e alofa ia Samoa. O se taitai e le amanaia se au tautua. O se taitai e leai lava se alofa. Manino lava, manino lava le matau mai a Samoa. Talofa, talofa i si o tatou atunuu. Ia ona o le taimi lau Afioga, o le matou toe upu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e mafai e le tagata, e le mafai e le tagata faatauvaa ma le toilalo galuega a le tiapolo. O le a le faamanatu a Paulo? Aua tatou te le o tau ma tagata, a o le tiapolo ma alii ma agaga leaga uma o lenei lalolagi. O lele ua see ese Samoa mai lona faavae e pei ona valoia e le Akiepikopo, se i toe tagai ia Samoa i lou faavae. Aisea? Ua tiai le atunuu ae omai e saili lo tatou tamaoaiga. O le aso lenei, o le ata manino ma le tali manino a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le mafatiaga o Samoa, i le tauvalea o le Palemene. O le nanea galuega a matua. Manuia le fono. Faatalofa foi i le paia o le tatou Maota i ona tulaga faalupe. O le taiala o le lumanai manuia o Samoa, o lona ogatotonugalemu ma le fatu lena o le anavatau o le Faigamalo lenei, o le faataua o ona tagata. Lau Afioga i le Sao Faapito, upu tautino, e te le amanaia tagata, e te le faataua manaoga o tagata, e te vaai maualalo i tagata. O le pine o lau tala lea, tusi a matua o ituau, na tuulima atu i ou aao, aemaise ai foi le Kapeneta. E te le o lagona le mafatia o matua i le tagi mai i le eleele o fanau. Aafiaga o le aisa, tele tusi ua tuuina atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, le Sui Palemia ma le Minisita o Leoleo. O le a le vaaiga a Samoa i le tou silasila i le aafiaga o le aisa i le taimi lenei? O se mea fua le fasioti e le isi tagata, tulou le gagana, i le laau malosi. O se mea fua le leiloloa o alo ma fanau toe maua mai. O le a lau silasila Samoa? O le a ituaiga taitai lena e tulai mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia? Se taitai e amanaia lo outou mafatiaga, le vaa na goto i Tafitoala Safata ina ua tupu le faalavelave i Kalaisitete. O le a le mea Jacinda Ardern na malaga, ae a lau Afioga i le Taitai o le Malo? E foi mai 3 aso ae e alu tatala le regional airport. E taua le regional airport pe taua ia tagata o lo o mafatia? Aisea? Le tamaoaiga ua aafia, o lo o tua ai tagata o le atunuu aemaise le itumalo. Fesuiaiga tetele a le tatou faamuamua, tele ia o atinae lea e i ai i totonu o le tatou anavatau, te i lava ua faatinoina. Tatou Regional Airport e le i faatalanoaina i luga o le Kapeneta. Alaga o tatou tagata e visa i Niu Sila ma Ausetalia, ae e alu saini le feagaiga e approve ai le visa ma Saina. Sa'i le atunuu i le Matagaluega o Leoleo, tulou lava le Matagaluega. A sa'i ma fememeai le atunuu, o le a le faalupega a le Matagaluega o Leoleo? O le malu o le atunuu, o le malu o le Malo e sulufai i ai le atunuu. Fea nei? O fea ua agai i ai le atunuu e ave ai o latou mafatiaga? Leoleo sa maliliu i le vaiaso e tasi, faamoloau atu ia vaega. O fea le amiotonu ma le faamaoni o le sailiga o le amiotonu lenei? Laasaga fai i fea lou faamaualuga ma lou le amanaia o tagata? Upu tuusao, e te le o alofa ia Samoa. Toe tasi le minute o le sui usufono. Le Vaega Faaupufai, ua e manatu o lau Kapeneta o lou malosiaga lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. O le Vaega Faaupufai, o lou malosiaga lena. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le sui usufono Ua ou tulai atu ma le ava Sagaga tele i lau 1. Afioga. Ua taliga fialogo i lenei taeao saunoaga foi a sui usufono mamalu o le la Itu e tusa ma le lafo ua faatu. Ia, i le agiagi malie i le faalogologo, lea ou te tulai atu ai ma le agaga faaaloalo e toe faaopoopo se isi 5 minute a le sui usufono faamolemole. Ou te le i maua atu le saunoaga a le sui usufono. Faaopoopo se isi 5 minute. O ai se isi e... Ia, o lea ua tulai mai le sui usufono mo Sagaga 1 e faaopoopo se 5 minute a le sui usufono. Faalua mai e le sui usufono o Siumu. O le fesili, o ai e finagalo e faaauau le isi 5 minute a le sui usufono? Saunoa mai i le ioe. Auese le leai. Ia, ua faavasega atu i luga i i ua manumalo le ioe. Ia, faaauau mai le saunoaga. Ia, e faufautua atu pea i sui usufono mamalu, ia, tatou Maota lava o le Maota o le toamalie ma le toafilemu, ia, fesoasoani o le Nofoa. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai mai le pe Afioga uma i le lava o Minisita. le, pe uma lava o lea e ioe mai ma le au matamata lau Afioga, ae faatu atu se lafo ina ia faitau a tatou palota ina ia mafai ona maua le sao. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona o le taitaiga lava ia o le Nofoa e manatu i le amiotonu. Ia, e sao foi le fautuaga a le Minisita. Ia, o le fesili, pe faaopoopo se 5 minute o le sui usufono o lo o sausaunoa se i tutulai mai. Ou te faitau foi sa. Fia. Supa. Ia, se i tutulai mai latou ua lava saunoaga a le sui usufono mamalu. Malo. Ia, ua maea le taimi o le sui usufono, o lea ua manumalo le lava o le 5 minute o le sui usufono. Ia, faauma mai loa le saunoaga ma o lea ua faauma lou taimi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le afaina. O lea lava e i ai isi sui usufono ia e mulimuli mai e faaauauina foi nisi o vaega ua matou le faatuatuaina i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tulai mai o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le tuufaamatie lea o Samoa ma le atu Pasefika. Malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai le Minisita o Galuega Tetele. Leai e le faalavelave i le saunoaga a le tamaitai sui usufono. A o fia fesili atu lava fia malamalama, pe toafia sui o le au mumu lea o lo o sausaunoa i le mataupu lea? Aua o lea ou te faalogologo atu lava, o le aga lava e tasi. A ua matou fia talanoa foi matou lau Afioga. Ma le faaaloalo. Ia, o Tulafono Tumau lava o lea ua faataga mai ai, pei foi o le lafo foi sa tatou i ai muamua. Ae aua le popole lo outou mamalu i le Kapeneta, o lo o i ai lava le taimi o a outou afioga faapea foi le Tamaitai Palemia. Ia na o le tai 5 lava minute lea e faaauau mai i lea foi vaega, ia ona sosoo ai foi lea ma le Kapeneta. Tulai Lau mai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulai mai le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Se ua se taimata foi le taua soo o le toniga mumu. O matou o sui mamalu o itumalo, ta'u le matou Vaega Faaupufai, aua le na o le feato mai ma... Leai, e fai ma le faaaloalo, fai ma le ava, o la e faafofoga o matou itumalo mamalu. O le mumu lea sa nofo ai le Palemia i ina, matou nonofo ai i ina i le Kapeneta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. E leai lava ma se isi na tu i luga i le tauga i le Taitai o le Itu Agai ma le Palemia o le mumu. Ae o le a faafefea ona taufua le saunoaga i lou matua i totonu o le Maota lea. Aua foi e te... Malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, Fua lau le Afioga i le saunoaga. Minisita. A faalogo atu e toa sau ananafi i totonu o le Maota lenei, Ia. faaeteete la outou tautala i totonu o le Maota lenei. E i ai foi le puipuiga a le Maota lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga, lau Afioga i le Ina ia puipui pea o i le sui usufono mamalu uma o le Fofoga Fetalai, Palemene. Ia, e i ai foi le e leai sau feau ia te au. Ia. O au o le sui mamalu, pe fou pe a, tatou omai uma lava tatou o sui na palotaina. Le aumai o lea ituaiga tagata faapea. Aua e te, Lau Afioga i le aua Sui tele au Minisita. mea i lou tulaga na e i ai. Malie le sui usufono o Lefaga ma Faleaseela. Aua Ia, tele au tupe i o le lea mea na e te ua nofo ai. fai atu le tala a le Nofoa, ia outou alolofa ifo i le galuega a le Nofoa. O lea lava e tau tausoa le tatou galuega ina ia maua pea le filemu ma le toamalie i outou finagalo malilie. Ia o lo o taumafai lava ona e saasaa le tatou taimi o le lafo. O le mea lea, i outou finagalo malilie, ia o saunoaga foi, ia alofagia foi o sui usufono mamalu uma o le atunuu ua filifilia a outou afioga ma tatou uma. Ia o le tulaga lena e avatu ai foi se fautuaga a le Nofoa, ia faaaloaloai, ma o lo o manino foi i tatou Tulafono Tumau, faaaloalo le isi sui usufono i le isi sui usufono. Ia e manino lava ia fuafuaga ona o le manatu ia te outou o sui usufono mamalu ma sui usufono filifilia o le atunuu. E i ai la le manatu, ia fai ma aoga ia mea ua tuanai atu, a ia faagasolo le tatou galuega. Faauma mai le saunoaga lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua maea lou taimi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ua ova tele le faalavelave o sui usufono ia ma Minisita ia. Ia, e gata sau faamatalaga i le tulai mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia i le tofi Palemia, o se tamaitai muamua. Se i faasao atu le mea lea e saunoa mai ai le sui usufono. E i ai le matou avanoa i Tulafono Tumau matou te tu ai i luga e faasao au saunoaga, so o se mea lava. Ae aua ne i e saunoa mai faapea o le matou faalavelave. Tatou mulimulitai i Tulafono Tumau. O le a le mea lea e saunoa ai lau Afioga i le Minisita? O le a le mea lea e fia faasao? Se i faamanino mai. Ona o lea e saunoa mai le tamaitai sui usufono i le matou faalavelave atu. Lea la e faasao atu lana saunoaga, e i ai le matou avanoa e tusa ai ma Tulafono Tumau matou te tu ai i luga e Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, o tala lava ia ua i le matau atu. solifono tele ia Ia, malie le sui usufono E tatau ona tu o ifo i luga Faleata 4. ona fesili lea i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa faatoa tautala ai, ma aumai le faatagaga a le Fofoga Fetalai. Aua le le mafaufau. Ia, malie. Lea, tasi lea sui usufono faatoa sau ananafi, e le malamalama i mea ia. Faalogo lelei mai ia matou na Malie e lau Afioga i le tau Minisita. Vaai, na o le tapuni lava o lou gutu e leai sau feau. Malie Le lau sau Afioga i le ananafi, Minisita. tusa lava tausaga e tele ma le Aso Tasi, tapuni lou gutu. Faleata 4, malie mai, ua louloua le tatou Fono. Ia outou alolofa mai o lea e saofai atu le Fofoga Fetalai. Aua a fai loa foi le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ia ua o uma i fafo le aupisa. O le mea lea, se i fai foi ma tepa mai, fai ma tepa mai. Lau Afioga i le Minisita, ia e talitonu lava ua malamalama lou finagalo i le taumafai atu a le Nofoa. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafoi mai foi se upu ua sala i le faafogafoga. E faamalulu atu foi i le mamalu o le tatou Palemene ma le faafogafoga a le atunuu. Faleata 4, ia fai sau. Faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua faatoese atu i upu ua laavale i lenei taeao. Manuia tele taualumaga o le tatou Ia faafetai. fonotaga, faafetai. Ia o mea na faamatai, o le Maota lenei o le Maota o matai, e faamatai foi i a outou saunoaga ma a outou upu, ia e faapena o lo o faafogafoga le mamalu o le atunuu. O le mea lea, ia to'a pea le tai ina ia faigofie le tatou galuega. O le mea lea, ia ua maea lou taimi le sui usufono mo Palauli 1. Ia, faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae manino lava le faamatalaga, ua ou le faatuatuaina le Afioga i le Tamaitai Palemia e avea ma Taitai o le Malo aemaise le Kapeneta. Ma lou faaaloalo. Soifua. Taimi lenei o le sui usufono mo Falealupo. Po o fono le sui usufono? Ia, o la e tulai mai le sui usufono Faafetai mo le avanoa. mo Falealupo. O le a taoto ia tulaga masani o lauga 5 aua le minute. Maota. Leai o le Maota ua uma ona papae le atunuu, ua tofafa mai tia. A o lenei taeao, ia o le a avatu sao ia se manatu o Falealupo. Falealupo, Auva ma Aiga, lo outou tofa ma le tapuaiga, tapuai mai se i fai se sao o le tatou itumalo, ia aua le lafo faatu o lenei aso. Ia, faafetai mo tulaga ua tatou i ai i le tatou faamoemoe. Sa manatu e le oo tatou i lenei vaitau o nei mea ua tutupu. A o a mea ua tutupu? Ia o le mea lea o lea e tupu nei, o le le maua o se feiloaiga ma le Palemia i totonu o taimi e fai ai fonotaga. Faatali, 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 faatali e leai, taape. Faatali, faatali, faatali e leai, taape. Ou te le malamalama la pe faapefea ona faia nei ituaiga mea faapenei. O lo o tilotilo ma molimau, e leai se mea o afaina. Afai o le lavea ma Laauli, fai le lavea ma Laauli, a ia vaai le Itu Faaupufai ina ia lelei ma matagofie le faagasologa o le Malo. Ou te le galo ia te au le faaaloalo a lou nuu Na tou o atu tou tutu ai i luma o le malae i Titiuatoa, faasavali oe i luga o le kapeta mumu a Falealupo, na o le tupu lava o Peretania ma oe na savavali. Mea o le a? O le faaaloalo, o la e manatu na o oe le tamaitai o le pati. A o le a le mea lea ua fai? Ua tasi oe a ua magugu atoa le toau. Mea lea ua i ai nei i itu o le Palemene i le aso lenei. A o le tou mau lava lea na avatu, ua tutuli matou e Tuilaepa, leaga lava le tamaloa e leaga. A lea e lelei Tuilaepa e le o leaga. Lea e tilotilo ma le vaai i faiga o fuafuaga i mea e lelei ai lo tatou atunuu mo le lumanai. Tatou te le i omai tatou te fetauai i i, tatou omai o le fai se tamaoaiga ia manuia ma lelei sologa o le atunuu o Samoa e iloa ai lou taimi. A o le a la lou taimi lea nei ua e i ai nei? Oi talofa e, talofa e i le atunuu, i le tapuai mai o Samoa, ua ese upu na fai, ese le faataunuuga. Ai ona ua lalata le isi faiga palota lea e latalata mai nei. O le ala lea ua tatope ai nei mea faapenei, e le o malamalama. Aveese ma o matou Minisita Lagolago, ae leai ni sala na faia, e leai ni matou mea na tutupu na fai e ono fai ai sau faaiuga. Ua avatu taavale, takipi totogi, mea uma faapena, ua le iloa. Le lalolagi ua i ai nei ua fenumiai. Ia, ae fai mai le tala a le tamaloa Eperu, Ierusalema, a galo oe, galo i lou lima taumatau. A le tautau oe, pipii loa ma le lau o aua ne i toe i ai se isi e toe vaai agai i le masae lea ua masae ai tulaga o upufai o Malo. O le vaai la i ai i le tatou faamoemoe, leaga ua uma ona fai fuafuaga a le FAST, ua faateatea uma outou ma le nuu, ua le o toe fai nuu outou. O le mea la lea e vaai atu ai, ia tatou malamalama i mea ia faapenei, leaga e malaavea Samoa i ona itu uma, leaga o tupu foi ma ee lea o lo o matou mafuta, o tupu foi ma ee o lo o outou i ina, ae ua leai so outou tootai aua le faamoemoe. Ia na o le 14 le Itu Faaupufai, ou te ofo i le mafaiga fai o lenei Malo, matuai ofo laloga. O le mea lea lau Afioga Fiame, ia toe vaai, toe silasila, toe silasila ia tele lau vaai i le lagi, ae aua e te faalogo i tama na e i ou autafa, leaga o tama na o lo o afaina ai oe. Maimau, maimau pe ana i ai se isi o fautua ia te oe. Maimau pe ana ua fai sau faaipoipoga, o le taua lena ma le matagofie o lau taitaiga o le Malo. O le agaga la lena o le aso lenei, ne i umi se tala a Falealupo. O le matou mau, e le lagolagoina le Palemia ua i ai i lenei taimi. Soifua ma ia manuia. Ia, e fautua atu pea i tatou sui usufono o lo o manino i tatou Tulafono Tumau, ia ni saunoaga faauigalua. Ia saunoa sao pea i mea o lo o i finagalo ma mea tonu, ae o le fautuaga lena a le Nofoa, ia agai pea tatou saunoaga i tulaga mamalu. Ia, o le avanoa lenei o le sui usufono mo Faasaleleaga 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Malie le sui usufono. Faafetai tele lava i lau Afioga, faafetai foi, manaia foi le faalogologo i le agiagi i lenei taeao. E pau lava lea o si au faafesili e fia malamalama i lau Afioga, na e tusi atu i le matou lafo lea na aumai, tusi atu lau Afioga e toalima matou e lauga, a o lea ua ou vaai atu i le lisi lea ua toaono. Pe fia maua sina faamalamalamaga i lau Afioga, o le a le mea ua toalima ai matou ae toaono ia, po o le mea o le pule a lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Ia, na ou fesili nei lava i le Failautusi nei ina ua ou vaai atu e 6. Ia, o le faamatalaga ma le saunoaga a le Failautusi, e toalima ae ese le tagata e move ina le lafo. Ia, o lea lava na ou fesili ai nei i totonu o tatou Tulafono Tumau. Ia pei o le agaga lena o lea ua toaono ai, toaono i le sui usufono o lo o tuuina mai le lafo. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu po ua... Ia, o le a le toe faasilia se tala, o lona uiga e sese le tusi lea na avatu ia matou, aua na o le toalima lava. Ma le agaga faaaloalo. Ia, atonu o lea ua faafofoga atu le Ofisa nei ma le Failautusi, le Ofisa o le Failautusi, ia e faamalulu atu foi i lena itu o le malu. Afai o i ai ni feseaiga faapena, ia o lea ua avatu le faamaluluga, ona o lea e pei ona ou fai atu, lea na ou fesili nei i le Failautusi i le faasaoga, ona ua ou vaai atu e toaono, a o lea ua saunoa mai, ia o le tulaga lena e faamalulu atu ai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Satupaitea. Pe maua se avanoa. O le a le... e te saunoa i le mataupu i le lafo pe? Ioe, o le lafo lava lea ou te talanoa atu ai. Malie lau Afioga se i maea mai le sui usufono lea o le a uma, ia sosoo atu, maua le avanoa o le tatou... Leai ou te fia tautala i le lauga faatoa uma atu nei. Ia, e le mafai ona tatou... o la ua maea le saunoaga. Ia leaga sa leai se taimi e... Se i maea le saunoaga lea ona maua foi lea o le avanoa o lau Afioga. Maua lava le avanoa E pule lava lau e te saunoa ai, maua lava nai isi sui usufono e saunoa. Tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 4, ia ma o le tatou sui usufono mulimuli lea o le faatuina o le lafo. Ua tulai atu ma le agaga faaaloalo tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se O le a le oo sau faamatalaga i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, na ona ou faapea atu, o tapuai maia le paia faale-Malo, paia faaleaganuu ma paia foi faale-Ekalesia ona e puupuu le taimi, ae se i taumafai atu se manatu o lenei tootoo. O au o le se tasi o sui usufono matua o lenei Maota. Ua lagona le vaivai o le mafaufau ona o le mea ua tulai mai. Ou te talitonu lava, ana le ufiufiina e le Tamaitai Palemia ia tulaga le manuia ua oo mai, e leai se mea e tupu. E le mafai ona faalilo ni mea sese i le silafaga paia a le Atua. Ou te talitonu lava, o le mafuaaga o nei mea uma, ua le faaalia le mea moni. Fea le tulaga o le maliu o le tama lea o Tuuau? E oo mai nei lava, e oo mai ua toe o se aga ona atoa lea o le 5, masalo toe 2 vaiaso toe atoa le 5 tausaga o lenei maliu. E oo mai nei lava e leai lava se mea o faia. Aisea? O le a le mea o le a faalilo ai nei mea ae le faaali uma? O le mea lea a tatou tanumai ma ufufi le mea sese, o la e silasila le Alii. E le mafai ona le faaalia so o se mea sese e fai, e i ai le taimi o le Atua. Toetoe lava oo mai, e le o toe mamao ae oo mai le taimi o le Atua. Ma a oo mai le taimi lena, e leai se tatou mea e mafai, leaga e malosi, malosi le Atua lea e faavae ai le atunuu lenei. Ioe, po o le a lava le tatou taumafai e ufufi, sole, e sau lava le taimi o le Atua. Ma o lau tulai atu lena ma le agaga faaaloalo. Malie le sui usufono mamalu pe se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Faleata 3, e i ai se mea o... Ia, lau Afioga o lena e silafia, o le mataupu o la ua i luma o le Faamasinoga. Tulafono Tumau e le mafai ona tatou toe talanoaina mataupu ua i luma o le Faamasinoga. Tatou onosai, toeitiiti lava, sao lau Afioga, o mea e maua ai le iuga. Ia, o le fautuaga foi lea i le sui usufono mamalu, ia ona o mataupu ua i luma o le Faamasinoga, ia o le tulaga lena, e le mafai foi ona tatou toe tagofia, ae faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Falealili 1. O lea e faasese le Palemene, e le o oo i o i le Faamasinoga le mataupu o le utu a le tama lena. Ma le agaga faaaloalo. Ou te le o maua lelei atu le saunoaga Falealili 1. Le Faamasinoga le oti o le tama lea ma le tagata na oti ai. E ese mea lea e oo i le Faamasinoga, lea e saunoa i ai le sui usufono lea. O le a le mataupu lea e saunoa i ai le sui usufono? O le a le mataupu? Maliu Tuuau. Ia, e i ai foi le manatu o le Nofoa, ia, e moni lava i le tulaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu Falealili 1 faapea foi Faasaleleaga 4, ia ona o lo o i ai lava i luma o le Faamasinoga se vaega o ia suesuega. E i ai le manatu, ia o lea ua manino lou finagalo, ia ae tatou see ese ia i se isi itu, se isi mea e te finagalo i ai, ae taatia ia mea o lo o fai pea le suesuega a leoleo ma faatino pea nisi o moliaga ua i luma o le Faamasinoga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai tele i lau Afioga, o lea ua faamauina lou finagalo, ia manino lava, o le suegatala la e i o i le Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie o lea ua tali atu le Fofoga Fetalai. E le logo lelei ia saunoaga. E le logo lelei saunoaga a lau Afioga. O la e galulue alii mamalu o le Malo, le Malo, Ofisa o Loia Sili ma i latou o lo o i ai le faatuatuaga i mea faapenei ma le Faamasinoga. Ia. E le logo lelei faamatalaga ia. Ma le faaaloalo lava. Ia. Fetalai, e tatau lava ona faamanino le... Malie lava lau Afioga. E tatau lava ona faamanino le mea la e saunoa i ai le sui usufono mulimuli o le lafo. O lona finagalo, o le mataupu lea o lea e vevesi ai le Palemene. A o le faasaoga o le mea lea e tulai mai ai le sui usufono lea, e le o le mataupu a Ituau lea e i luma o le Faamasinoga. O le tuuaiga e faasaga ia te au. O le mea lena e tatau ona faamanino. It's not a hit and run. O la e faatali leoleo po o fea ua ave i ai le hit and run. O le faamasinoga lea e fai nei lea e taua e le susuga ia Tea Peato, lea e fesiligia o fea o i ai? Where is the case? O le ala lea e tatau ona faamanino, ae aua le tuuaia mai fua alii Leala. O lou fai mai o le case lea, e le o le case lea. O le tuuaiga o au e leoleo le mea lea e fai. Faamalamalama sao le mea lena i le atunuu. Ia lea foi ua maua atu e le Nofoa ia le tulaga lea, o lea ua taua e le sui usufono mamalu, ia o le mataupu foi lea le hit and run, e le i oo i luma o le Faamasinoga le tulaga lea. Not yet. Ia pei o mataupu ia lea ua i luma o le Faamasinoga, ia o nisi mataupu e i autafa ane o le mataupu lea. Pei o le Lau agaga Afioga i lea le lea Fofoga ua maua Fetalai atu pe faamalulu maua atu. se avanoa? Ia, malie le... Ia se i tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Ia leai o le fesoasoani atu lava leaga o lea ua tau faavesivesi foi le Maota. Ae o lea ua ou faalogo atu i le sui usufono mamalu o Faleata 4, oi Faleata 3, tulou lava Faleata 4. Leaga o le tagi a Leala lea i totonu o Matagaluega ua mafua ai ona ou aafia foi. Ae le o se mataupu ia Ituau. Faamolemole, faamalamalama lea o le tatou mataupu. Malie le sui usufono mamalu, ia ua ou manatu lava, ia e faigofie lava le tatou mataupu o lea e saunoa le tama matua. O lea foi ua maua atu e le Nofoa nisi i le lagolagoina o lana saunoaga, ia o mataupu ia o lea e vaavaai atu i ai. Ae malie le paia o le Maota, malie foi le sui usufono mo Faasaleleaga 4, ia o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. Ia e manatu foi, ia agai ia i luma le saunoaga, ia ona faauma ai lea. Ma le agaga faaaloalo, le tama matua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te usitaia lava lou finagalo, ae o lou lava lea talitonuga e avatu pea i luma, o le mafuaaga tonu lava lea o mea uma nei e vevesi ai tatou. Ana ua aliae le mea lea ma faatulaga tonu le mea lea, e leai se vevesi. Ia, ae ui i lea, ua lata le taimi o le... Faafetai. E le o toe mamao lava. A aliae mai loa mea ia, uma mea uma. Ou te tau atu lau amiotonu lenei i luma o lenei Maota, lau Afioga ma le mamalu o sui usufono mamalu, toetoe lava o se aga oo mai le taimi o le Atua, ona lagaai loa lea o mea ia ma mea moni uma, ona uma ai loa lea o le tatou vevesi ae tatou agai i luma. Pei ona saunoa atu, lea ua molia le sui usufono mamalu ia Laaulialemalietoa, ae le i aafia. Toe tasi le minute o le sui usufono. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tau. Tulai atu ma le agaga faaaloalo e toe faaopoopo se 5 minute a le sui matua. Pei o le agaga lena o lou tulai atu ai, e ava tele. Toe ave se isi ana 5 minute ma lou faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua aumai le faatu pe faaluaina e se isi. Fetalai, ae a pe a malie le tatou vaega, se i tuu pea le avanoa i o se i laulau mai, o lea matou te fia faalogologo. Ma le isi mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a sue mai records na i ina, masalo o le mausa lea o au o le faalavelave. Ae o le a ou le faalavelave lava, o lea ou te fia faalogologo i saunoaga a sui usufono. O le ala lena o lea ou te nofonofo ai. Ia o lea ua saunoa lou Taitai, ia tofa malie, o lea ua saunoa lou Taitai. Ia, o lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa lou Taitai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, se avanoa lau Afioga i le faamolemole Tamaitai e Palemia. Fia malamalama, e taua tele le faaaliga a le sui usufono o Faasaleleaga, ina ia mafai foi ona talifuaitau lelei, po o lana mau, o le mea lea e vevesi ai le Palemene o le maliu o toau, po o le mea lea e vevesi ai le Palemene ona o moliaga o le sui usufono mo Gagaifomauga 3, ina ia fuafua atu foi i ai a matou tali. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1, fai atu lau tala i le sui usufono. Pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai na ou tulai atu ai, e faaopoopo se isi 5 minute e faauma mai ai le saunoaga a le sui usufono matua. Ou te le o manao e faauma, na ou fia manao e faatu le lafo lena, toe faaopoopo o se faamanuiaga i le sui usufono lenei pe a saunoa le sui usufono lea. O le ala lena lea na ou tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, toe faaopoopo nisi minute a le sui usufono e saunoa ai. Ia, o lea lava ua saunoa mai le sui usufono e faatu pea le lafo i le toe faaopoopo ni sui o le minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ia, o ai se isi e faaluaina? Ia, o lea ua faaluaina. O le fesili, o ai e finagalo e toe faaopoopo se 5 minute o le sui usufono matua? Tutulai mai faamolemole atu. Ia, lea ua maua atu. O e finagalo ua lava lea, tutulai mai. Ia, o lea ua... Ia malie le sui usufono mamalu, ia o lea ua faauma mai lou taimi, ae tuu atu pea le minute lea e tasi e faauma ai pea lau saunoaga. O le fesili a le Tamaitai Palemia po o le a le mataupu tonu lea e te talanoa i ai, po o le hit and run po o faamasinoga i luma o le faamasinoga. O le a tonu lou finagalo? O mea uma lava na Alo. Moliaga ia i luma o le faamasinoga, o le... Mea uma lava na e aafia uma ai lava mea na. Aua ua le toe umi lava se taimi. Toeitiiti lava oo mai le... na oo mai loa lea. E le toe alo se isi pe a oo mai le finagalo o le Alii. Ioe. Ia. Po o le a lava tatou taumafai e gaga se mea, e le mafai, e le mafai ona gaga. Leaga o la e fai mai, e leai se mea e lilo e faaalia, e le faaalia, e faaali. Ioe. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lena. Faafetai. Ia e alofa mai, ia e tulai e faamavae mai nei ma e faapea mai ua ou sese. Ia, ona ou fai atu lea, ia faafetai lava ua e iloa lou sese. Aua toeitiiti lava oo mai lou taimi ona uma loa lea. Ou te alofa atu la ia ma ou uso uma ia fai mai o ta faaoloolo, ia tou te ifi uma e leai ma se isi. O outou uma lava ia. Aua ne i faapea tou te ifi uma lava tou vaega lea. Ioe. Ia, o lau tala lea. Ia manuia le aso lenei. Malo, ua maea le... Ia ma ua maea i i sui o le o e na latou faatuina mai le lafo. Ia, o lo o i ai nai avanoa e tuuina atu, ae faamuliga i le saunoaga a le Tamaitai Palemia ona faauma ai lea o le tatou lafo. Maua le avanoa nisi o sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa o Faleata 4 faamolemole. Ioe, e faamalulu atu le sui usufono mo Faleata 4, se i tuu atu le avanoa i le paia o le Maota. Se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu o lea ua uma ona sula le alofa o le Atua i le taeao. Ua maea foi ona faalalanu paia ma sa o Samoa, ae a le tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu. Ia, e faatulou atu foi i le pau o le toaau ma Fuamalu i le tatou Maota, le Maota mamalu o Samoa. Fai mai o lupe na faia i le fuifui aua Samoa ma sona manuia. Lea la ua tatou toai taunuu i lenei vaitau, ia, ua ese foi le filiga ua i ai. Ona ou manatu lea i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, louloua le faamoemoe, e leai e to'a i le tofa ma le faautaga. O lea ua maua, e le o se manua mai fafo le mea ua ala ai nei ona tatou vavao. Leai, o le manua mai totonu o le lotoifale. Talofa ia Samoa o la e tapuai mai, leai se leo leai se tala. Ae a? Mai le faatuatuaga ia tatou, ae le ua fetuatuanai. O le a ea le mea e le fale ai i le fale o le Atua le faamoemoe? Na ona tatou taulalagi i le Atua, le Atua, le Atua, aso uma. A o le a le mea e le faia ai le finagalo o le Atua i outou finagalo? Valuvalusia aa o le laau, taitai o Samoa, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Sao Faapito ia Salevalasi, ioe, si tagata ma faamoemoe o le afioaga, ia maua sou finagalo, maua sou finagalo. Lau Susuga Laauli, talofa e, e le o oe o se isi. A talatala lava tatou sootaga, o Samoa o le aiga. Fai mai le tala, e mavaevae papa, ae tumau aiga. Tumau aiga. O le a le mea e le soalaupule ai? O le a le mea e le seu silasila ai? Sa Tupua ma Sa Malietoa, malu o le Faletolu, aumaia le tofa faale-Atua e fale ai le faamoemoe o le aso. Lau Susuga Tuilaepa, ioe, o le taitai o oe o le tama. Tama punefu ma le faleatua ma le matua ia Faletoi, tulou, o oe o le gaioki e tama atu ia te oe. Aumai lou finagalo e faalelei ai le faamoemoe o Samoa la e tapuai mai. Ona faapea lea o sa matou tala, e le tuumamaoa sa matou tala. O Samoa, o lea e maua malepe, e le o malepe. O la e faigaluega tagata, o la e fiafia ma feoai tagata, e le o i ai la se mea e tau o se malepe. E malepe, malepe le lotoifale o le Palemene. O lau lea vaai i le tulaga o i ai le tatou faamoemoe. Matou faapea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, asuasu atu foi vaimalu i puega i lou finagalo. E i ai foi le taimi ua u atu ai ia te oe le maemaea o saunoaga ma fetalaiga, ia vaatele i lou finagalo. Alofa mai le Atua i lenei aso, alofa mai le Atua i lenei aso, ia i ai Lona filemu. Afai e amanaia se tala a le Tumua ia Lufilufi, ia ave lea e fai ma viiga o le Atua. O le matou tala o le a foi, faamanuia Samoa o tapuai mai. Samoa, ia to'a le tai, ia to'a le tai. Lou faavae e papa mausali e faavae i le Atua, le Tama le Alo ma le Agaga Paia. I le suafa o Iesu, Amene ma Amene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai lava ma le ava ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae le i faaiuina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Saunoaga, se i tuu atu le avanoa i le sui usufono la ua muamua mai, le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lufilufi, ua umi ona e nofo. O ai na amatamea i le mataupu lenei? O lea o le a e toe fai mai nei la ua masaa le ipuvai. O ai na mafua ai le lafo o le le faatuatuaina? O la outou itu. Ia o le a e toe sa'i mai nei la ia matou. O le a le mea lea matou te taumafai atu? Vaai le atunuu o lea e alu faasolitulafono. Pau lava lea o le matou augani. Fea sa e i ai a o loloma nei mea? Fofoga Fetalai. O ai na muamua tulai aua le lafo o le le faatuatuaina? O lena itu, o le a le matou tala na fai atu? Tolopo seia i ai se aso. Ua Fea sa e i ai se aso? Ua masaa le ipuvai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. le le faatuatuaina. O lena itu, o le a le matou tala na fai atu? Tolopo se i i ai se atu. Ua masaa le Vaega Faaupufai. Fia le numera na ia te oe? Fia le numera? Tautala! Fia le numera? Malie O fea o i ai mafuli ai le fulisia? O lea e i inei. Na e te saofai i luga o le le atoatoa. O lou alofa lena ia Samoa. Leai se napa. Malie lau Afioga Leai se numera. Gagaifomauga 3. Leai o lea e tatou i luga o le lafo. O lea la e fia lauga matou, afai ua uma outou. O lea e fia lauga matou. Lau Afioga e tatau lava ona faasao le mea, leaga o i lea e i ai le finauga i le aso. O fea e mafuli i ai le faatemokalasi a Samoa? O fea lau Afioga i le Fofoga Fetalai? O pulega faasolitulafono nei e fai, soona fai dictatorship. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tulai mai le sui usufono saunoa mai le sui usufono Anoamaa 1. Gagaifomauga 2, faatoa maua lea o se matou avanoa. A tagai foi ma matau mai e Samoa, o se taimata, tasi, lua, tolu, taimi uma, aso uma. A o lea e olo lava le fua ma e le i mafua atu i i le mataupu. Faasao le mea lea, e le i mafua atu i i le mataupu. Lau Afioga, lea ua fai atu le matou tala. Samoa ua uma ona tofi, e i ai ona tootoo, e i ai tagata e faalogo i ai. Po o le a le maemae o se matai, e i ai lava tagata e faia le soalaupulega ma toa ai le atunuu. O le matou lea soso atu. O le matou lauga foi lea i le lafo, ia alofa mai le Atua ia fale i le Atua le faamoemoe o le aso. Malo Soifua. Faafetai mo lou tiute lau Susuga Lufilufi. Ia o lea lava ua maua e le Maota, o lea foi ua taatia i Maota le saunoaga aemaise foi o se fautuaga. Ia, e i ai le manatu, ia, e na o le tasi le itula le tatou taimi faatapulaaina. Se i tulai mai le sui usufono o le Taitai o le Itu Agai. Ia lauga i le lafo lea. 5 Po o lou avanoa lenei. 5 minute. Faafetai. Ia, ou te faatulou atu i le paia o le tatou Maota. Faatulou atu i le faafogafoga mai a Samoa i ona tulaga faalupe. O lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele lenei taeao i le faafogafoga a Samoa, faafogafoga foi a le tatou Maota i le lafo lea ua taoto i lumamea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taua ai o le matou lafo sa taoto i totonu o le Maota nei, a matauina, e tasi lava le agaga o le lafo, tasi lava le agaga o le lafo, e le felefele foi. O le matou tulai atu la e avea ai au ma sui i le matou tilotilo i le lafo ua faatulai mai nei, e le ogatasi ma le matou faamoemoe. Aisea? Ua uma ona matou iloa lelei, e le mafai ona pasia le matou lafo, aua e toaitiiti matou. Ia manino lelei le tulaga lea. Pau lava le mea na matou sailia, po o fea o i ai le maopoopoga o le tatou Faigamalo, Faigamalo a le FAST. Pau lava lena. O lea la na aliali i le aso lea, i le teena o le matou lafo, ona matou o fiafia ai lava lea. Matou o fiafia ai lava, ona o le matou talitonuga, o lea lava e maopoopo, o lea lava e tasi le Vaega Faaupufai o le FAST. O le tulaga lena e tatau ona i ai i le faafogafoga mai a Samoa, e moomia se Palemene e fealofani. O tatou na tofia mai tatou te omai e faafoe mataupu mo le tatou atunuu o lo o tapuai mai. Pau lava lena o le agaga na matou tulai ai, e fia saili po o fea o i ai le maopoopoga. aemaise le tuualalo a le atunuu o lo o aumai pea, aumai pea ia i tatou o Taitai o Samoa. E i ai taimi e feeseeseai ai, a o upu a le atunuu lenei, e le po pea se nuu, e fofo ana mea. O le ala lena na matou o fiafia ai i o matou aiga. O le matou fiafiaga, o lea la e maopoopo. O le aso na aso ai na ou sau i i, ou fai atu ia te outou ia e ofu mumu, o mai loa e lagolago le Afioga i le Palemia. Palemia o ai? E le gata o le Palemia o outou, a o le Palemia o tatou uma, le Malo o Samoa, e ave i ai a tatou faaaloaloga. A o a ituaiga upu ia e aumai? E i ai le Tulafono e Faafoe ai Galuega a le Kapeneta, Collective Responsibility. E le gata i le Kapeneta ae faapena foi i le Vaega. O le a le uiga o lea mea? E auau faatasi, e o faatasi, e alofaiva faatasi i le tautuaina o le atunuu lenei. E i ai le tou Taitai. O ai le Taitai? O Fiame. O ai le Sui Taitai? O le Afioga i le Sui Palemia. I totonu lea o le Maota e faafogafoga i ai Samoa. Matou te le i tilotilo lava i se isi itu, matou o ma le matou fiafia, o lea e fulisia le Maota lenei e lagolago le Afioga ia Fiame. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafuaaga lena o le matou lafo. Aumai nei le lafo lea na aumai, matou tilotilo atu, e le talafeagai, matua le talafeagai lava. Faapuupuu a matou upu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le matou tuualalo, lea ua maua uma outou i inei, a maea le tatou fonotaga, ona matou tuumuli lea ae fai sa outou upu, pe mafai ona toe faaleleia outou, ona o lea na matilatila i le matou lafo na faatu atu, o lena e tou te lagolagoina Fiame. O le a la le mea ua outou toe sa'i ai i le taeao lenei? Ma faapea ai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma lau lauga. Manuia le tatou fono nei, manuia foi le tapuaiga a Samoa. Faalagolago mai Malo aua e saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Se i tulai mai le sui usufono. Faafetai tele lava i se... ina ia manino ma malamalama le tatou mataupu. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai tele lava o lena ua e talia le matou talosaga atu, se e faatuagalu lea o outou. Tuu mai le matou mataupu se i fale la po o fea e iu i ai. A o lau saunoaga i le uiga o le upu lea collective responsibility, o au lava na faiga faavae i lou taimi. O le taimi lenei, e le tuutalaloaina ni mea faaletonu e alu, e i ai le leo e faaleo ai ni mea ua matou lagona e tatau ona faasao. Se i uma atu le matou lauga. Ioe, a o le agaga lena. E leai se aoga e lauga mai ai le la, e le malamalama i le mea e igoa o le collective responsibility. O lea e taatia ai lau Afai o la e talepe ia, e faapefea ona fai? Malie Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e taatia i lau tusi na e talosaga ia Fiame faamavae. O fea la le moni o upu? E ese le upu ananafi, ese le upu i le taeao lenei. Ae faafetai o lea ua e talia. Talaaao, ae se i faaauau le matou. Ia, ua i ai le manatu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe i ai se avanoa. Faafetai. O le se tasi o vaega o le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, o aga a Samoa e fo alamea. Ua tamua Lufilufi i le tumua lea, taumafai e fo alamea. Ua fia soofau i ai se upu a le tootoo o le Nofoalii a le Malietoa, o le Tumua o le Tuamasaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i oo i se tulaga ia faa-Tumua, sa faitau ma le totoa i mafuaaga ua aumai. Pe i ai se mafuaaga fou o se mea na tupu i le va o le lafo talu ai ma le taimi lenei ua mafua ai ona lagatila le mataupu lenei. I le faalogologo ma le faitau atu i ai, leai o mea ia ua leva ona i totonu o le latou lotoifale. O le saunoaga foi a le Taitaifono o le FAST, na latou le lagolagoina le mau a lenei itu ona se i maea tapena mataupu ia sa latou folafolaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o la e faafofoga Samoa ma matau. Aisea ua lagatila ai lo latou finagalo o lea e faagasolo, o lea ua ala le mafua, lea e faagasolo a tatou mataupu. Ae mafua i se a ona toe fai? Lea e faapea atu ai, o le tulaga e masani ai le atunuu, a vevesi mai se nuu po o se aiga, o fesili e fesili ai lau faalogologo, o ai la i ai? O ai la i ai? Ua fesili le atunuu i le taimi lenei i talafaasolopito o Samoa, o ai la i ai i le Palemene? Fofoga Fetalai, o lau susuga Papa o le Alii o le Malietoa, lau Afioga Tamaitai Palemia vaeane le Sao Faapito, o lau susuga o le Toa o le Saogalua le Malietoa, lau susuga le Taitai o le Itu Agai, o le susuga i le Alo o le Malietoa, lau susuga Laauli, silafia uma le Laauli, Fatumanava o le Malietoa. E i ai le tala lea e seasea ona matou talanoa ai, o upu faalotoifale o le aiga Sa Malietoa, upu ia e malamalama ai le Nofoalii o le Malietoa. Ina ua silasila atu Malietoa Vaiunupo ua malosi mai le lama mai e le fili, na lauga lea i upu nei, e iloa uma e le aufaitaulaulu ma le aumatutua o le Nofoalii o le Malietoa upu nei. Lou aiga e Samoa, a tili tagata le vaaloa, ona outou nonofo ifo lea i le aufuefue ma u outou tua i le samiuli seia gigili ifo le vaaloa i le alititai. O le a le uiga o le malelega a le Malietoa? Onosai. Nonofo le aufuefue i le mea e gata ai le sua o le tai, aua ne i paia mai le tai o lo o aumai ai sua o le vaaloa, mai se i gigili ifo, se i goto ifo le vaaloa i lalo o le alititai. O popolega o le Malietoa ina ne i afaina suli ma feoi o le Malietoa. O le lagona lena faipule o le Nofoalii o le Malietoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu o le Palemene, nofo ifo teisi i lalo o le aufuefue, ma u o tatou tua i le mea o i ai le alii o le lalolagi. Manino lelei malelega a le Malietoa, tutusa lava ma le lauga faaamuia a lo tatou Alii. Amuia e agamalu e fai mo latou tofi le nuu. Amuia se faipule e pulea lona loto e fai mo ona tofi le Palemene lenei o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faauma atu ai se lauga a le faipule o le Nofoalii o le Malietoa, Laulie, a i ai ni alofa, fou sina i futu, alofa i mata o valavala. A ua le maua se i'a atoa o le tatou faiva, la e galala Samoa, ae a lava sina unai'a i le muli o le ola, se i tausasami le galala o le atunuu i le tatou faiva. Ia alofa mai le Atua pulepule tetele, fesoasoani mai foi i le tulaga o i ai ia le gasegase a upufai o Malo, le tatou lotoifale nei. Ia alofagia foi, ae tatalo le Atua i le au Sa Levi, ia aua le faaitiitia la outou galuega, tatalo mai pea mo le Palemene. Ia, o se faamatalaga o lenei aso, ia to manu aua le tatou faamoemoe. Laauli, alofa faafoi le lafo. Manuia le tatou Fono. Ua faamalo saunoa Tuisamau, ia faafetai foi mo le timaiga ma le fautuaga. Ia o tiute lava ia faatumu'a, o lea foi ua saunoa le susuga ia Lufilufi, ia malo lava fai o le faiva. Ia o tu lava ia ma aga o le tatou agaifanua, aemaise foi o gasegase faapenei e ao lava ona aumai le fautuaga ma saunoaga. Ia malo lava faafetai mo le fautuaga aemaise foi o le fesoasoani i le tatou mataupu. Ia talu ai ona o le tatou taimi, o lea ua tuu atu ai le avanoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le saunoaga mulimuli foi lea o le tatou lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e maua se avanoa pe... Ia, ona o le taimi ua vave le tatou taimi, ia o le agaga lena ua ou talitonu, ia o lea ua tapena le Tamaitai Palemia mo lana saunoaga. Ia E manatu lau Afioga na o se 5 minute e tusa ai ma Tulafono Tumau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, Manatu o le a e taua le faataalolo mataupu, paia o sa ma taua le faiga o le mataupu, atunuu. fia maua se avanoa. O lea ua maea ona fetalai Lufilufi, saunoa foi Tuisamau e tusa ai ma le latou tiute tauave, ia aua lava ia taimi e lukaluka ai le gataifale ma tulaga o le tatou va nonofo ai i totonu o le atunuu. E le toe i ai se tala ona e puupuu le taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tasi lava le vaega ma le fuaiupu o le Faavae o lo o faavae ai le lafo. O le fuaiupu 33(2)(b), e saili ai le faatuatuaga o le Maota i le Kapeneta aofia ai ma le Palemia i le tulaga fulisia toatele. O lona uiga, e saili i le faiga filifiliga a le Maota po o fea e taoto i ai, 27 le numera pei foi ona faamauina i saunoaga a nisi o sui usufono mamalu i lenei vaiaso. E talitonu o le tulaga lea, simple majority. Ona manatu lea lau Afioga, sa nofonofo lava ma tausailiili ma fulifuli faalaau mamafa mafuaaga ua sausaunoa ai nisi o sui usufono e lagolagoina le lafo lenei. Sa tausaili ai se manatu ae le i faia le tatou palota. O lea ua manino saunoaga a le Taitai o lenei Itu i le mafuaaga ma le uiga o le lafo sa faatuina i le amataga o lenei vaiaso e lenei Itu po o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Sa agai tonu lava i le tulaga lea, sa saili po o fea o i ai le fulisia, fea o i ai le toatele. Peitai, sa lagolagoina e le toatele, aofia ai ma latou o lo o ua aumaia le lafo lenei, ia le Afioga i le Palemia. Saunoa foi le Taitai, ia, manino la ma mautinoa tulaga fulisia ua i ai. O le agaga. O le mea lea, finagalo malie, finagalo malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, ne i toe feseetai le tatou taualumaga o le tatou Palemene. Ma le agaga faaaloalo. Ua tele ia mafuaaga eseese ua aumai, ae pei e agai i le tulaga foi lea o le governance, o le lelei o le puleaina ma le taitaiga o le faigamalo. Laualuga la i lau vaai ma lau faalogologo, e pei e agai i le manatu ua valetuulima le pule a le atunuu. Lea sa tuu atu, tuu atu i le vaega toatele, le vaega a le FAST, e latou te filifilia ai le Palemia e taitai le atunuu. Ia pei o lau faalogo lena i le tele o mafuaaga. Pei o le tele o mafuaaga ia na ou faalogo atu nei i le taeao ua saunoa mai ai le tele o sui usufono. Tele o le faaufiufi, ia, ma isi mau mafuaaga faapena. A o lea foi e le o galo i le atunuu nisi o sui usufono ia sa saunoa i lenei taeao ma aumai latou mafuaaga ia e agai i le pulega leaga a le Afioga i le Taitai o le Malo, O lea foi e taoto ia tuuaiga e faasaga ia latou. E a le Kite Runner? E a le saini o le Stock Exchange i Hong Kong? E a le pa povi 400 eka i o? O fea mea o fai ai ia mea? Ia pei o latou ia lea ua aumaia lenei lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaiu lau lauga faapea, ona o lea foi ua e saunoa, manatu lea, ia, o le a faamaui lou tootoo. Ae o le tulaga lena, e pei ona ou talanoa atu, ua i ai le maua ai foi se lagona i lenei taeao. Ia alofa mai le Atua i le tatou Fono. O le fesoasoani atu a le Nofoa, o lo o i ai le faaiuga o le tatou lafo lenei o le tatou palota. Ae o taimi foi faatapulaaina, na o le 1 le itula. O le agaga lena o lea e taumafai atu le Nofoa ina ia faafaigofie le tatou mataupu ma tatou o i luga o tatou Tulafono Tumau. O le mea lea a outou Afioga i Minisita, ua ou tatalo atu e fili mai se toatasi o a outou afioga ona sosoo loa lea ma le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Tulai mai le sui Pe maua se avanoa, ona o lea e matau atu e 6 sui la na saunoa i le lafo, ia lea pe na o le toafa lenei itu. Tatou Tulafono Tumau, na o le 1 le itula e talanoaina ai se lafo. E le mafai foi ona see ese le Fofoga o le Fono i le tulaga lea. Le Fofoga Fetalai, e tui atu lava ma le ava tele i lau Afioga. E leai se isi e pulepulea oe i le taimi. Ioe, a e loto lava e tu atu i luga i le 2 itula, 3 itula, e pule lava lau Afioga. Ia, taatia mai le Nofoa. Tulai mai lau Afioga i le Palemia. Fetalai, ia o lo o maua atu ia finagalo o sui usufono o lo o fia maua pea le avanoa e fai ai ia le felafolafoaiga i le tatou mataupu. Ia, a talafeagai ma lou finagalo, ou te faatuina atu se lafo e faataatiaese ia tatou Tulafono Tumau e faatatau i le talanoaina o lafo nei, ia ae faaauau le taimi ina ia lava foi avanoa mo sui usufono mamalu. E taua le mataupu. O le lafo lea ma le faaaloalo. O lea ua faatu mai le lafo, o lea ua faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe, Minisita o Galuega Tetele, faapea foi le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo. Fesili po o le a faamaonia le lafo? O le finagalo ia saunoa ma le ioe. Fauese le leai, ua manumalo le ioe. Ia o le a tatala atu le avanoa i lau Afioga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia i le saunoaga a le sui usufono na maua atu nei. O se mea e fia malamalama ai. O ai le sui usufono lea e taua? Le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, faamolemole lava. Ia, ua tautuaupega lau saunoaga, lau faauilavea. Sa tatau ona faauilavea mai o lo o tulai. Ia lea foi ua e faafofoga mai ma e silasila mai, o lea ua tofi le isi tootoo. Ia aua o lea ua faaopoopo tatou minute sa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tatala le lafo pe maua se avanoa o lenei, ia ona tuu atu lea o le avanoa i o i afioga i Minisita. Pei o le agaga lena lea na faatu atu ai le lafo e lenei itu. E 6 o, a o lea na o le 4 lenei itu lea e pei o le agaga la lena. Ae molemole le sui usufono o Vaimauga. Ia ae momoli le agaga Sa faafetai. Tulai le sui usufono o Falealili, a o lea pei e te vaai faatamatama i le sui usufono o Falealili o lea e le i maea. Lelei, saunoa mai le sui usufono o Falealili po o le a se mea o finagalo i ai. O le agaga lea lau Fetalai Afioga. E faamalulu atu i le sui usufono o Falealili, ou te le o iloa atu oe lea i tua, o la ou te vaai i luma. Ia o le ala la lena e le faatamatama le vaai a le sui usufono o le Vaimauga ia te oe, leaga o oe o le Vaimauga auliuli lava. Ae o lea ou te le o, o la na ou faafesili i luma o le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Se i tulai mai le sui usufono o Falealili po o le a le tulaga lea e te... E pei o le agaga lena, leaga o lea sa taua e le sui usufono Sui Taitai o le Itu Agai i le saunoaga ia isi mataupu, a o lea na taua ai isi sui usufono na lauga. Pei o le fesili la, aua e pei o lea e tau tuuaiina. O le fesili la, pe lelei pe na specific mai pea, faamanino mai po o ai sui usufono, leaga e le itiiti tuuaiga ia lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Sui Taitai, ia o la ua fesili mai i lau Afioga i le sui usufono mamalu pe te toe fia saunoa pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua uma lau lauga, e leai foi se mea na toe tali ai fua. Ae ala ona pei o le a mautinoa, o le tu mai fua tali mai fua i fesili mai fua. Ia, lea mea foi lena e faamalulu atu ai le sui usufono mo Falealili. Ia pei o le uiga lena. E i ai lava le agaga, o mea o le Maota lenei, o mea moni. O lo o faafofoga Samoa. O upu lava o le Maota lenei i lenei vaiaso ma le, o le taaloga o numera. A faapefea le tapuaiga mai Samoa ma le amiotonu? Na ona faapena atu ma le agaga faaaloalo. Ia, o le fautuaga foi a le Nofoa, a i ai se fia se faauilavea, ia e lelei lava le tulai mai o le taimi o la e tulai le sui usufono, e faafaigofie ai foi le galuega a le Nofoa, faamolemole. Tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei itumalo. E faatalofa atu ai i le maualuga o lenei Maota, aemaise foi lena tala atoa i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta. Liliu mai foi i lenei itu i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, aemaise o sui usufono mamalu o lenei Palemene. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise o le Ofisa o le Fono i le Failautusi ma le Matagaluega. So o se nuu lava po o se itumalo e maopoopo pulega a alii ma faipule lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e malu lava, leai lava se mea e gase. Ae logofie lava nuu ma afioaga o lo o malepe le pulega a alii ma faipule, e faapena ona fevaevaeai. O i ina e fanau mai ai, ona o le a? O le tofa ma le faautautaga o lo o leo ai nei nuu ma nei afioaga. O le tuuina mai la o lenei lafo i totonu o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se talafaasolopito lea i lou sui usufono. E alu aso sau aso, e le galo lenei mea ua matagofie ua tupu ai i lenei taimi. Paeaiga ua tuanai sa faapena ona tuu ai i totonu i le faavae sa i fafo i le faavaa o le atunuu e faavae i le Atua, faatoa alu i totonu i le Paeaiga ua tuanai. O le maualuga la o se mea e tuu i ai se atunuu e le Atua, e le mafai foi e le tiapolo ona nofonofo, osofai lava ma faaleaga. Matau i le lafo ua tuanai sa faatuina e lenei Vaega toaitiiti, ia na tafea, a o i ina na fanau ai le mautonu o le atunuu i fuainumera o lo o faapena ona faatino ai lenei. O i ina na fulisia ai lenei Maota e ave le lagolago i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. O le tulai mai la o lenei lafo ua faaali ai finagalo o lenei Maota, ia o i ina o la e matau le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o a ia ituaiga tofa o lo o faatino ai le Maota lenei. Vaiaso ua tuanai na ioe ma lagolago, a o lenei vaiaso ua toe faatu. A faalogologo foi i saunoaga i lenei taeao e faatatau, ia ta te nofo atu lava o ita o ae i le matautia ma le ofoofogia o ni lafoga ua tuuina mai e tuuaina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le uluai tamaitai sa totofi ma ave i ai le faaeaea. Talofa e, aemaise le itumalo o lo o faafofoga mai. E lelei pe ana ave o se Palemia tamaloa, a o le tamaitai fai mai o i'oimata. Ioe, talofa e i lenei taeao. Le lagona o le faafetai i le Atua, e le o mea lelei uma e sao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le mea sao lava e le pio, e le pio. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Maota, ua masaa le ipuvai, o la ua toa le atunuu ina ua uma le palota i le vaiaso ua tuanai, e leai se mea o tupu. Lagolago le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. A o le a la le mea lea ua toe fai i le taeao lenei? Talofa e i le aufaigaluega a le Malo. Malie le sui usufono mamalu, o lea foi o le a toe agai a tatou saunoaga. Leai o lea e fuafua i ai ma le taeao lenei. Malie mai le sui usufono se i fai atu le tala a le Nofoa. E le aoga ona tatou fefoifoiai, o lea ua uma ona fai le tala, o lea foi ua tofamalie le Palemia ma le Kapeneta, a o lea foi o le a toe lagalaga mai e le sui usufono mamalu lea. Malilie ia, o lea ua see le tatou sa. Ioe, o le uiga lena o le tala a le Nofoa. Ia o le fesoasoani atu lea i le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le isi itu, ia aua foi le agai le saunoaga a le isi sui usufono i le isi sui usufono. Fai pea lou finagalo i le uiga o le lafo, ia ona manino lea. Ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga, Tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. O le ala lea na popoe ai i le toe tatala o tatou faiga faavae aua le lafo lenei. Aua o le mea la lea e tupu, ua tomanatu nei e na faatupuina le lafo muamua, e tau le pua ma lafo mai ia matou. O le mea lea e apoapoai atu lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, saunoaga leaga o lea la ua tuutatala, e faafefea nei la matou uma ia na fia lauga ae na o le toalima lea na aumai. O le ala lea o le talosaga atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e piiama i le tausiga o tatou Tulafono Tumau, ae leaga o lea ua pasi le lafo. Ae malie lena itu o le malu, faafaigofie le tatou mataupu. O la e tapuai mai le atunuu, ua uma le tou lafo e le i manuia ona o lo outou le amanaia o le matou tuualalo, tolopo. O lea la ua fai le matou lafo, ia taatia mai laia, a outou le fia auai, tala aao, ae tuu mai le matou mataupu se i fale po o fea tonu la o taoto ai le matou atugaluga, ua matou le toe faatuatuaina le Palemia ma le Kapeneta. Ona uma loa lea o lenei aso. Ia a o le ta toe faaloloi mai, Tuisamau, ua tea Apolima o mea na. E le aumaia foi le aganuu i le taimi lenei, e ufiufi ai le mea moni lea matou te finau atu ai. E alu faaletulafonoa la le mea lea? O lo outou finagalo e aumai le faa-Samoa ma le tatou agaifanua ma le tatou avafatafata e fai ai le mea le amiotonu i le atunuu. La e tapuai mai Samoa. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o lauga ia, o lauga e toe pisa ai ma tatou toe vevesi ai i le taeao lenei. Ma le agaga faaaloalo. O lea ua maua atu le finagalo o le sui usufono mamalu, sui usufono. Ia o le faamalulu atu ona o lea ua pasia le lafo, ia outou lagolago mai foi ma fesoasoani mai i le galuega a le Fofoga Fetalai. Ia o le finagalo lava o le Palemene lea e faatino atu ai e le Fofoga Fetalai. Ia ae o mea uma lava o mea lelei, ia ae lafo atu lava le tofa ma le faautautaga oo i le faafofoga mai a le Atua. Ia leai o tatou o taitai o le atunuu, ia toa pea le tai ma aumai outou finagalo e maua ai pea le filemu, ia ma manuia ai le tatou mataupu e pei ona i luma o le Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea lava e saili atu ai le manino mai le Nofoa. I le tulaga lea o le taua e sui i a latou saunoaga le lafo o le vaiaso le la. O lona uiga o le finagalo o lau Afioga e le mafai ona toe talanoa se isi i le lafo na fai i le vaiaso le la i le tatou mataupu lea e fai nei. E pei o lea ou te tau maua atu o le mea ia, o lea ua matou malie atu, e fai lou finagalo, e lote loa le lafo lea. Ae le faapea o le lote o le lafo lea, o le a le mafai ai ona talanoa i le lafo na fai i le vaiaso le la. Ae pei o lea ou te tau maua atu i le faaiuga mai a le Nofoa, o lea o lo o e faapea mai, e le mafai ona toe talanoa atu i le lafo o le vaiaso le la. Pe o le sao lea lau Afioga? Ia, o le a lava le taunuuga ua i ai le faaiuga a le Palemene, e le mafai ona toe oo i ai a tatou talanoaga. O le faamaninoga lena lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Fofoga Fetalai, o le a Tulai mai le sui faamaea atu le lauga a lenei itumalo. Ina ua foi mai Naomi na o i o ma Ruta, ona mulimuli mai lea o Ruta. Na oo mai loa lea ua toe sau Naomi i lona nuu, na vaai la i ai o le ekalesia ma le nuu ua foi mai Faamaea mai le saunoaga a le sui usufono, ua maea faauma lou atu lau taimi. Afioga. Fai mai la i ai o le Faamaea mai. nuu, talofa e ia Naomi. Fai mai Naomi, aua, toe taua au o Naomi, e tau au o Malaia. Ua oona mea ua fai e le Atua, tau au o Mara. Ioe, pei e faapena le taeao lenei. E le i fai atu nisi e o i Moapi. A o le a le mea na o ai? Na o e sue manuia. A na toe foi mai lava Naomi ma aumai i inei i le nuu o Isaraelu. E faapena se lagona a le sui usufono o le Vaimauga. Tou vaega, toe foi o e lagolago le afioga i le Tamaitai Palemia. Toe foi mai manuia, e le i fai atu nisi e toe te o ese. Tasi lava le tagata na fai i ai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, ae outou o atu, o pogisa ia. Afioga i le Fofoga La e Fetalai. faalogologo mai outou itumalo i mea na aumai ai Saunoaga ia e le outou. tatau ona Faamaea tuua mai e le saunoaga a Aliiloa. le sui usufono. Manuia le Fonousu a le atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamanuia i ou tiute ona o Iesu. E le migao upu ia, e te le aoaia sui usufono mamalu o lenei itu. Vaai po o fea lena e te nofo ai ia oe na e faasaga lea i ai. Ae sa, sa na e tautala mai ia matou. Ia. I le te le aoaia le vaega lenei. Pe matou te taumafai atu e faamalamalama ma faapulapula le mea lea i le atunuu. Malie le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua malilie mai, Faafetai i lau Afioga. malilie mai le sui usufono. Ae ou te faatu atu se lafo, talu ai ona ua aveese Tulafono Tumau, ia ua tea le tatou taimi malolo. Ia po o le a se tofa i lau Afioga, ia ae vavae foe ma Ua i ai foi le manatu o le Nofoa, o le a fai se tatou malologa. O le malologa masani o le taeao. Faataatiaese Galuega a le Fono mo lana malologa masani. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le toe taliu mai ai o le tatou malologa, e i ai le manatu ua maua se faasiligamalosi i le paia o le Palemene ina ua matu i fau le taligasua o le taeao. Malo le onosai, malo foi le usufono. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa ua maea le saunoaga a le sui usufono mo Vaimauga 1. Ia, ua ou matau atu lava ma le totoa i le gasologa o le tatou galuega. E ui o lea ua finagalo le Palemene e tatala avanoa mo saunoaga i le lafo, ae ua avea foi ma mea ua ou molimauina ai, o le a au ina tulai mai ai ma vevesi i le va o nisi o sui usufono mamalu o le Palemene e pei ona vaaia ae le i faia le tatou malologa. Mo le puipuiga malu lava o le toafilemu o tatou taualumaga, ou te faamalie atu ai i le tatou Palemene, ua i ai le manatu o le Nofoa o le a faamuta avanoa mo saunoaga. Finagalo malilie le Kapeneta, ou te faamoemoe atu i la outou tofa faale-Atua. O le a lafo ia le avanoa mulimuli lea i le Tamaitai Palemia mo lana saunoaga, ona tatou agai atu ai loa lea mo le tatou palota taufalaau e saili ai le taunuuga o le lafo, ia ona o itu e pei ona faaali manino atu i le paia o le Maota. O le tatalo lava a le Fofoga Fetalai, ia alolofa sui usufono mamalu ma faautagia mai se tala foi a le Nofoa. O le puipuiga lava i lo outou mamalu aemaise foi o le tatou Palemene i ana taualumaga. Ia o le tatalo lea a le Nofoa ma le loto faamaualalo i luma o le tatou Palemene, Lau Afioga i le Fofoga tofa Fetalai, malie ia, faamolemole. o le a tuu atu le avanoa i le Tamaitai Palemia mo lana saunoaga, ia ona tatou alo loa lea i le tatou palota ma faauma ai le tatou lafo. O le tala lea a le Nofoa ma le agaga faaaloalo. Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. E talitonu e le o tauavea e le Palemia o matou manatu. O se talosaga i lau Afioga, ua leva ona matou nofonofo ma matau uiga o lenei aso. O lo o fia faafogafoga itumalo matou te omai ai i ni o matou lagona i le mea, leaga e malosi le tuuaiga i le Kapeneta. A leai la se matou tali, ia, o lona uiga e matau mai pea e lau Afioga. Afai o lou finagalo lea, ia, ae o manumanuga na. E le faapea matou te nofonofo umi ona matou te le fia talanoa, ae o lo o manino Samoa, e tatau lava ona tali le tagata ua tuuaia i nei mea. Ia o lau Afioga lea. Ioe, ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita, ia o le talitonu lava ua malamalama outou finagalo i le taumafai atu o le Nofoa. e le o se isi lava itu, a o le manatu lava i le mamalu o le tatou Palemene, aemaise foi o nisi tulaga e aliali mai. Ia ona o tatou talanoaina ia o lafo latou, ia o lo o manino lava na o le tasi le itula, ae ona o tatalo mai le Tamaitai Palemia, o le ala lena o lea ua toe tuu atu ai le avanoa. Ae malilie ia a outou afioga i Minisita, faapea foi le sui usufono mo Faleata 4, ia tofa malie ma malilie mai ona ua i ai le manatu o le faaiuga a le Nofoa lea ua taumafai atu ina ia maua pea le toamalie ae aua ne i tulai mai ni fevesiaiga i totonu o le Palemene. Ia outou alolofa mai foi i le galuega a le Fofoga Fetalai, Faafetai o le tausiga lava o le mamalu o le Palemene. Ua ou matua talia ma le agaga faafetai, e ui lava na ou muamua lava ou tu atu lau Afioga, o lea ua soo uma lava mea, a o lea ou te faatali, ui o lea, ua ou talia lou finagalo. Faaauau le tatou mataupu. Faafetai. Malo lava faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le augata foi le taofi e talifuaitau pei ona saunoa mai lau Afioga i le lafo. Ae pei ona tulai atu le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faamauina i faamaumauga a le Palemene lenei mafuaaga ma tuuaiga e faasino mai ia te au ma le Kapeneta, ae le maua so matou avanoa e faaleo ai. O le a avea ea le vevesi o le itu la o le Maota, o le a taofia ai le avanoa o matou lenei e agai mai i ai le mataupu lenei? O le a le amiotonu o lea mea lau Afioga? Ia, aumai pea lou finagalo, aumai pea lou finagalo po o ai e te finagalo e saunoa i lau Kapeneta. Se i maua ni avanoa o le Kapeneta. E 6 lauga a i latou na lagolagoina le lafo lenei, faaopoopo mai nisi o le Maota i le la itu. A mo matou, e a pe a maua mai se matou avanoa? E fia o lau Kapeneta na te... Ia, tolu ma au. Ia, e fetuutuunai lava o le manatu atu, ona o lea e faasaga i le Kapeneta le lafo. E i ai foi le manatu o le Nofoa, ia tofamalie ia le tatou Maota, ona o le talosaga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ona o le tatou lafo e faasaga i le Kapeneta. Ia, ne i pea mai foi i se isi itu ua i ai se agaga o le Nofoa ina ia taatia mea lelei e fai ai foi isi mea lelei. Ia, a o le agaga lena o le Nofoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea ua e tatalo mai, ia ne i le tuu atu foi se avanoa ona toe faitauina foi lea o le Fofoga Fetalai. Ia, ae malilie le tatou Palemene, ia, ona o lea ua tatalo mai le Tamaitai Palemia ia mo ana Minisita e tolu, ia ma ia, ia ona faauma ai loa lea o le tatou talanoaga. Ae malie Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai le sui usufono mo Faleata. Faafetai i lau Afioga. E pei lava ona ou matua taliaina lou finagalo, o lea ua faatatala le avanoa o Minisita e tolu. E a pe a e finagalo malie e toafa ia la ia te au e faauma ai pe a e tofa i ai, a leai, ia talia ma le faafetai. O lea ua tatala le avanoa lau Afioga. Ma le faaaloalo lava. Ia, ona o au o lea ou te saofai i le ogatotonu, ia, e ese foi le faigata o le faiga o faaiuga faapenei. E le faigofie foi i le vaavaai atu. Ia, o le agaga lena o lea e taumafai atu foi. Ia lea foi o le a tulai mai Faleata 4, Faleata 3, ua tele atu lava le faaletonu. Ia se i tulai mai la Faleata 3 po o le a se mea na te finagalo i ai. O au ou te amanaia lava so o se sui usufono. Lau Afioga e pei lava ona tele aso ae le lauaso. O lenei foi aso ua siisii le tonu o le tatou Palemene. Ia e fia maua foi se avanoa o lenei itu pe a talafeagai ma lou finagalo. Faaaloalo lava. Ia, o le a fai le faaiuga a le Nofoa. O le a tuu atu pea le avanoa i le sui usufono mo Faleata 4 ma Faleata 3 ma Minisita e tolu, ona saunoa loa lea o le Tamaitai Palemia. Ia, o le agaga lea ma le faaiuga lena a le tatou Nofoa. O lea ua toe tatala atu le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na o se tuualalo lava. A faapea ua faaopoopo le lua i o, faaopoopo le tasi i i, ia ona maua ai lea o Minisita e toafa. Malie maia ia o tuuaiga ia na aumai e le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi matou. Ua uma ona saunoa mai E le le o Palemia. maua le 50% o Minisita e faia lauga. Na ona tatalo atu ai lau Afioga. Ia malie maia o lea ua saunoa manino le Taitai Palemia, ia o le uiga lena o lea foi ua faamau e le Nofoa. O le mea lea, tofamalie a outou afioga, ia ona faauma ai loa lea o le tatou lafo. Ia o le manatu lava, ona e le faigofie foi lenei aso ma le faamoemoe o le Palemene. Ou te faafetai lava i le Taitai o le Itu Agai ma ana saunoaga faalauaitele, ia ina ia maua pea le toamalie ma le toafilemu, ia aemaise lava o lagona ia ina ia faapena ona tatou talanoa i le filemu ma le taunuuga o le tatou Palemene i se taunuuga lelei. Ia e ui lava i se faaiuga a le Fofoga Fetalai, a o lea ua avatu le faatagaga, ne i tou pepea mai, ia ai o i ai nisi tulaga o le Fofoga Fetalai ma ana faaiuga fai. O le mea lea, ia o lea ua tatala atu avanoa e lua ia Faleata ma Faleata, ia ma avanoa o le Kapeneta ma le Tamaitai Palemia e faauma ai le tatou mataupu. Na o le tai 5 lava minute faamolemole. Ia, tulai mai le sui usufono mo Faleata 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te matua momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga ona ua matala ia sega lou finagalo e tuu mai se avanoa o lenei sui usufono. Ia, ma ua i luma o le Atua lenei taeao, a o le a ou agai tonu loa e tusa ai ma le tatou mataupu. O le mea muamua e fia faamanino i tulaga o le mea lea ua collapse ai le feutagaiga a matou ma le vaega lea a le HRPP i teuteuga o le lafo. Ina ia manino le Maota ma le faafofoga tapuai mai a Samoa, ona o le manao o le HRPP, it's a joint motion. O le mea la lea e faamanino ai, e le talia, o le lafo o le lafo a le Afioga i le sui usufono o Gagaemauga 3, a o lea ua manao e joint motion. Ia, augata foi se taofi e talia ona ua uma ona i ai le suafa o le sui usufono o le 4 i le lafo lea ua uma. Taatia la lena tulaga. A o le agai mai o le mataupu lenei talu mai lava ona tulai mai le fevaevaeaiga i totonu o le Vaega Faaupufai lenei a le FAST, ua matua agiga i luga o le ea, aemaise lava saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e soli faavae le Faigamalo a Fiame, ua tatau ona faamavae. Soo uma Samoa atoa i media ma le lalolagi atoa, o le gagana lava lea sa faalogoina i le taimi atoa lenei, soli faavae, soli faavae, ua tatau ona faamavae le Palemia. Fea ua i ai nei? Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e te talia la le faaauau ai pea o le Faigamalo a Fiame i le tulaga lea ua i ai le faatautai? Malie le sui usufono mo Faleata 4 leaga o lea ua e taua le Taitai o le Itu Agai, e tatau foi ona maua sona avanoa. E tatau ona ou faamalamalama le mea lea ua uma ona ou taua atu. O lea ua uma ona avatu le matou lafo. O le soli faavae ona e le atoa le fuainumera. O le uiga lena o le upu, ona na o le Kapeneta. Lea la sa sailia atu i le matou lafo. O le a le mea lea na tulai mai? Tou tutu uma ae lava i luga outou. O le mea lena na ala ai ona matou tutulai atu. Tou te tutulai uma ane lava outou e lagolago le Palemia. E le mafai ona pau se Malo ia i matou toaitiiti. Ae na fai le matou lafo e fia saili tonu lava po o fea o i ai le amiotonu o outou ia e ofu mumu. A o lea la na aliali ai i le aso lena, e tou te faagutukulua uma lava. Malie le O le ala la lena na ala ai ona Malie ou lau Afioga faapea i le atu, Taitai o le Itu Agai. ua malolo le matou lafo ma le matou fiafia ua maua Ua ou vaelupeina le sao saunoaga atoatoa a lau Afioga i le Taitai o o le Itu Agai. outou, tou te lagolagoina Fiame. O lona uiga, o lea tou te faatuatuaina. O le sao lena. Aua ne i tuuaia mai fua ia matou ia le tou faaletonu lea e i ai. Pe ua outou faaaoga matou e tou te tietie ai i luga o le tou lafo. O le ala lena o lou tulai atu ai. O lea O le a la le mea ua toe fai ai lea lafo a o lea ua uma ona ua faaaliga? maua lou finagalo. Fetalai, Lau Afioga i le e Fofoga tatau Fetalai o ona le Itu tuu Agai. upu O le ia e sao lua. lena, fai Ia, o lea sao ua a outou Tatau ona saunoaga. faasao upu ia a le Taitai o le Itu Agai. Ia, se i tulai mai le sui usufono Ioe, mo malie Gagaifomauga. lava e tatau ona faamanino. O le lafo lea ua faatuina i le aso, ua uma ona faailo i le Maota. Seiloga e maea uma galuega ua lea ua fuafua e fai, ona fai loa lea. Lea ua fai, lea ua fai. Ma e le o se mea faafuaseia le mea lea. A o lea sa tatalo i le O Taitai se o le Itu manatu Agai. pito sili ona vaivai le manatu lea. Se i Ia, maea se se i i maea le silasila la i saunoaga. ai. Malie A o mai se i manatu maea le pito sili saunoaga ona ona tuu atu faavalevalea. lea o le Se i avanoa. silasila i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O O le upu lava nei, Ia, upu lava nei e ava atu i le Maota. Ia, I le malie le suafa o Iesu Keriso avatu upu na e fafao ia te oe. Faafoi atu au upu. Ia, Faafoi atu au upu. Ua i ai le Ou manatu te le le Nofoa. faavalevalea. Fai soo lou le mafaufau ia te au i le Palemene. Lau Fai Afioga soo i le lou saunoa mai e te pepelo. Suafa o Iesu e saisai ai tiapolo na i totonu o oe. Ia malie le sui usufono mamalu, ia ua manatu foi, ia o le mafuaaga tonu foi lea o le tau taofiofi mamau atu ai o le Fofoga Fetalai. Ma ia ou te fautuaina foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o le mea lea o upu ia e taua o le faagutugutuloa ma le mumu, e le ni upu lelei mo sui usufono mamalu o le Palemene. O lau lena fautuaga i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia alofagia, ia Ese mai au upu. Ia faauiese mai upu ia a le Taitai o le Itu Agai. Failautusi, aveese faamaumauga a le Palemene. Lau Afioga i le sui usufono mo Faleata 4, ia, o lea ua e faafofoga mai. Faalavelave se o lea e tau fai atu le mea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea e fia faamalamalama ma fia faasao i le mea lea e fai mai ai i le matou tutu i luga. Matou te le i tutu i luga ona faapea e lagolagoina le faatuatuaina o Fiame. Leai! Na ala ona matou tutu i luga ina se i pasi le Tulafono lea. A lea ua uma ona pasi? Faafetai i le Afioga ia Tuisamau, maua ai le 36 i le 2/3. A lea ua faagasolo galuega a le Faamasinoga? Pasi le Faavae. Mea lena na ala ai ona matou tutu i luga, ae matou te le i tutu i luga na faapea, leai, e oo mai lava i le taimi nei, matou te le toe faatuatuaina oe e avea ma taitai e le gata i le tatou Pati, la ua e out ma le tatou Faigamalo. Tala na e fai atu, e le fealofaia ni tala a Faleata. O le mea la lea i lenei taeao, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maua le finagalo o le Afioga i le Taitai ma le Itu lea, o le a latou le lagolagoina le lafo. Tasi lava le mea o lea ou te iloa e ala ai ona musu le vaega lea, ina ne i te i ua pau le faigamalo a Fiame ae faaauau e matou lea e toatele ae Palemia Laauli. O le mea tonu lava lena lea e musu ai. E faasoasoani atu i le sui usufono mamalu, Ioe, aua, aua mo tatou faiga te... faatogafiti. Ia, Ui o lea, toe tasi lau le minute Afioga o le le sui. tali lava o le mea lenei, tatou o i le atunuu, let's go to the nation. Mea tonu lena lea na manao e fai le mea lea, aveese le faigamalo lea ae tatou o i le faiga palota. Ia manuia tele le Se i saunoa Afioga i le atu lava i le Fofoga sui Fetalai. tutu ae lua leaga o lea matou te le o lagona. Ia, ia o le mea sili lava o le oo mai i luma. Ia, o lea foi ua saunoa le sui usufono pei ona taumafai mai sona avanoa, ia faafetai o lea ua uma ona e saunoa i lou lagona. Ia, ae o le avanoa lea o Faleata 3, sosoo loa lea ma Afioga i Minisita, faaiu e le Palemia. E momoli atu lau faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. E i ai se manatu i le lauga i lenei aso, peitai ane, o se aso taua lenei aso. Filifili e le Atua Isaraelu e fai ma ona nuu. O le a le leaga o Isaraelu? E alofa i ai le Atua, e aoai e le Atua. Aisea? Uma ona osi feagaiga ma Isaraelu. E le i filifilia e le Atua Samoa, leai. Na filifili e Samoa le Atua. Filifili e Samoa le Atua e fai ma ona faavae, ma ona taiala. Afai la ua mao le Atua ma tatou, seiloga tatou te toe foi i le Atua e aumai. leaga e le i filifilia tatou e le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, malie se le sui le usufono se i tuua upu nei e alu. A le valoaga o le tausala o papa? Fea e sau ai le mea lena? Na filifili tausala o papa, tali lagi o le Malo. Faasaoga lena faamolemole, pe a tapuai le atunuu. Na filifili o tatou tuaa le Atua, ae le i oo mai le talalelei i inei. I rebuke in the name of Jesus. E sese le upu lena, sese. Faasao le upu lea. Ia. Sui mamalu, ia. Mau lou taimi. Le a le upu lea na fai atu ai Lealailepule? Na filifili e Samoa le Atua. Fai o le Tusi Paia na fai mai na filifili e le Atua Samoa. Tautala Lealailepule i le Tusi Paia. Lau Afioga, tatou o tagata e nuu ese. Tatou te i ai i totonu o le 12 ituaiga o Isaraelu, e i ai ma tatou. E i ai le nuu o Samoa la e i totonu o le Faavae, la e i totonu o Isaraelu. Mau na. Se saunoa i le bibliography, mea e malamalama ai le tagata i le mea na aoga ai i tau Tusi Paia. Ae aua le soona lafoa upu e leai se taeao o Samoa i le Atua. Faasao le mea lena, faasao. Vaai le feagaiga ua uma ona osi e le Atua ma Isaraelu. Ia. Tutu ai mala mo le atunuu. Ia, o lea ua maua atu ia lua saunoaga, ia. E le aveesea upu, Ae. E tumau lou lagona, leaga e faavaea. Ma ou te le toe fia alu i tua i le Tusi Paia leaga a tatou o i ai, e lava lou malamalama. Ae lafo au lau lauga, ma e le aveesea upu ma lau mau. O le mau lava lea a Lealailepule. O upu e fai i le mauga, e tali matagi ma tali timuga malolosi le tumutumu mauga. A o ia manuia, manuia ai le auvae mauga. Afai ua mamao le Atua ma Samoa, tatou fesili tatou ia tatou. O le temokalasi a Samoa, pau lava lea o le temokalasi e ese mai temokalasi uma a le lalolagi. Aisea? O le temokalasi e tafatolu. O le temokalasi e tu i luga, tu i luga o aga ma tu faakerisiano ma le aganuu. Na ua i totonu o le Faavae. A i ai ni Tulafono e feteenai ma le faakerisiano, e le faaaogaina. E faapea foi lana aganuu. O le ala lea e ese ai le tatou temokalasi. E toe foi lava lau lauga i tua, pei o tatou faamasino atu, faamasinoina lea o tatou. O le a lau upu na fai atu? Fiame lea e saunoa vaega lea, tatou. O le numera. O na e i ou aao. Afai o lou finagalo faaauau, fai le mea mamalu. O le numera e avatua e authority, authority e aumaia le integrity, tauleleia ma aumaia stability. Lea ua tupu le aso sa ou taua i le vaiaso na tea nei. Afai tou te sao i le aso lea, e toe tupu foi. Lea ua toe tupu. Talofa e! Maumau e pe ana mafai ona toe faafoi i tua le lalolagi i upu ma saunoaga o lenei aso. Uma lau lauga i le vaiaso na tea nei, ou te le tautala i se mea leaga po o le a se mea. Pau lava le mea ou te tautala i ai, o le mea e tau o le authority e faavae ma aumai ai le mamalu i totonu o le Palemene lenei. E toe oo foi i ai au upu i le aso. Fiame, lototele. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. A o lena ua i ou aao le mea e tatau ona fai. Ia, afai o lou finagalo e faaauau, ia, e moni lava o le minority government, ae na tatou omai uma lava i totonu o le majority. Afai e i ai se minority, e tatau lava ona i ai ni mea e faapine ai ma faamau. Alofa mai le Atua i le Palemene o Samoa. Manuia le aso. Faafetai. Faafetai. Ia, ua oo mai le faasologa i a outou afioga i... Fofoga Fetalai, faamolemole, ona o lo o afaina lenei itumalo i saunoaga a le sui usufono. Lana saunoaga lea fai mai ua mamao Samoa ma le Atua. Leai, ai lava o ia e mamao ma le Atua. O lenei itumalo, o lo o pipii i le Atua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia, e i ai lava le faaeteetega o le Nofoa i tulaga ia, aemaise le tatou vatapuia ma le Atua. E moni lava e eseese o tatou lagona, ia, ae o le avanoa foi ua tuu atu i a outou afioga i sui usufono mamalu, i lou talitonuga lena e i ai. O le ala foi lena o lea e puipui atu ai foi le Nofoa, ia ina ia aua le tatou vatapuia. Ia ae ui i lea, ia o lea ua maea saunoaga a le sui usufono, ia tatou faamoemoe i le Atua mea uma. O le tou Afioga i le Minisita, e toatolu Minisita ia ua... Ia, tulai mai le Minisita o Leoleo. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E amata se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lafo soo lava le upu lea fai mai soli faavae, soli faavae matou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manino lava le taatiaga mai o le Faavae o Samoa na fai e tatou tuaa. O le Vaega 4 o le Faavae la e fai mai, o le faamalosiga o le Faavae ma le tautinoga o le Tulafono o le Faavae, na o le Fale Faamasinoga e taatia ai le mea. O tuuaiga la lea e aumai, e le anoa, ma e leai foi sona aano seiloga e fai mai le Faamasinoga a mea e solitulafono le tulaga lea ua i ai. I le matou foi talitonuga, o la e i totonu o le Faavae le tofiga o le Kapeneta, lea la tatou te talanoa ai i le aso. A tagai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tulaga foi lea taua ma le maualuga e oo i ai se tuuaiga ma se faaiuga faapea, o la e fai mai le Faavae a faatea se isi o tatou o sui usufono mai lona nofoa, e le faia e tatou. Tatou te o i o i le Faamasinoga. O le a le mafuaaga? E mafua mai ia fai e se isi e ese atu ma le totino lea e i ai tatou le faaiuga e tutoatasi. E leai se latou aafiaga po o se manatu ia tatou ma le tulaga o i ai. Sa faigofie i tatou tuaa na faia le Faavae, fai mai, fai lava e tatou, a 2/3, 2/3 e tuli ai. Ae leai, fai mai, leai, aua le taatia ia Tumua ma Pule ma Tama ma Aiga, ave le faaiuga lena e fai mai o i le Faamasinoga. O le taeao lenei, se tasi lenei o faaiuga tatou, na saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, sa tupu foi i aso ia, le fesiligia o le faatuatuaina. I lau la vaai i ai i le laualuga o manaoga o le Tulafono i le mea lea, e taua le mataupu ua tatou talanoa i ai, ae i ai la lona. Aumai le tuuaiga ma aumai la ma le mea e lagolagoina ai le tuuaiga, ia maualuga, e tele le aafiaga o le faaiuga, ia maualuga la le tuuaiga e aumai ma le mau anoa e faalagolago ai. Faapea lea o se manatu lau Afioga, a ou tilotilo i le lisi uma lava ia o manatu lea na aumai e le matou lava vaega a le FAST, aua ou te fai atu foi le tala lea, seiloga foi e fai mai le Fale Paepae le la, o matou ia e toaono le tuu e le o toe FAST, ona faatoa tupu lea o le tulaga lena. O le lafo mai faapea o outou e le o toe sui, e leai e le o le gataaga lena o le tatou mataupu. I mafuaaga ia e taua mai i le vaai i le Tulafono, na o le tuuaiga ae leai se mau anoa e faalagolagoina ai ma faamaonia ai le tuuaiga. E lona lua la le manatu mulimuli lena, ae muamua atu le isi manatu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou talanoa i le moni ma le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, aemaise foi o le sa avea ma Faamasino i le tulaga tau Tulafono. Pau lava le agaga lea e tau tulai atu, o le tulaga o le amiotonu. Aua e moni e le o toe FAST, ui o lea lava e i totonu o le FAST, ua leva ona agiga le Pati fou. O lea ua uma atu ona faasalalau. O lea la e fai mai e FAST i le Paeaiga lenei, a o le lagona i totonu o le fatu e silasila i ai le atunuu, ua le toe i inei. O lea na faaaoga le afu pe mumu lenei e faatu ai le latou Pati fou. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le mea lea e tau foi lea e matou i le Tulafono o le assumption. E le i faia se faaiuga foi lea tatou te o i le Faamasinoga e iloilo ai pe sao pe sese. A o le taimi lenei, o matou lava na aumai faamaumauga a le Palemene, o la e i totonu o le FAST, o la e i totonu o le FAST. E leai se isi o matou o faapea ua aveese i fafo ma le FAST. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tulaga la lea o le faamoni ma le faamaoni o le anoa o le mau e aumai. Malie lau Afioga i le Minisita se i toe tuu atu le avanoa e tasi lea. Sui usufono mo Falealili, e i ai se isi mea e ese mai? E le taitai oo lou silafia laitiiti i le loia, a ua uma ona avatu a matou tusi, faatea ma le Vaega Faaupufai. O lo o maua la le avanoa e o ae ave i le Faamasinoga. O le fesili, o le a le mea ua le avea ai? Pe a faapea la o le mea lea o lea e tupu nei, o lea ua 2 masina Le uiga lea o le le manatu i tagata, le manatu i tagata, maualuga le silafia. Lea ua maua, lea ua maua. Ia, lau Afioga i le Minisita. Ia. Lau Afioga a talanoa i le Tulafono ma ona manaoga i le moni ma le faamaoni o le tuuaiga ma le anoa o le mau e aumai, tilotilo i mafuaaga uma lava na aumai. Aso Lua lea na tea nei na fai ai le tatou palota. O mafuaaga la lea na aumai, na mafuaaga na aumai na maua i tua mai o le palota i le Aso Lua lea na tea nei. O lona uiga, Le malie lau a Afioga i le faapea o tua atu o le malie lau Afioga i le Minisita, Aso Lua lea, e le se i fesili faamaoni atu pea, se i fesili atu pea. O le a le palota lea e te taua? Palota. Le palota lea na aumai e le Vaega Faaupufai a le Malie lau Afioga i le Minisita ua uma ona fai atu le faaiuga a le Nofoa i le tulaga lea. E le tatau foi ona tatou toe talanoaina le tulaga lea o lea ua i ai le faaiuga a le Nofoa. O le mea lea, malie maia, o lea ua uma ona fai Ua le lelei tala a le lau Afioga Nofoa. i le Fofoga Fetalai, a o le uiga o le faamatalaga, i mau ma mea ia e aumai i le taimi lenei, o mea na i tua atu o le Aso Lua lea. O lea o le a tatou fesiligia o le a le moni ma le le faamaoni o se mea ua fai e le Palemia po o matou. O le a le mea na tupu mai le Aso Lua lea na tea nei e oo mai nei tou te fai mai ai e i ai se solitulafono, e i ai se mea na matou faia, e i ai se mea ua matou faia e faavae i ai le manatu e le faatuatuaina ona e le mulimuli le Tulafono. E i ai se mea na matou faia mai le vaiaso lea e oo mai i le taimi lenei, matou solia se Tulafono? Ua manatu le Nofoa, ia, ou te iloa, malie mai le sui usufono mo Falealili. Ou te manatu foi lau Afioga i le Minisita, e maua mai foi lagona o le Nofoa lea e i ai. O lea ou te maua lou finagalo ma le agaga, ae pei lava ona ou fai atu, ua uma ona folasia atu i totonu o le Palemene mafuaaga, ia ma mea pei foi ona ou faitau atu nei. O le tulaga lena lau Afioga i le Minisita, o lea ua malamalama, ma ua i ai foi le manatu o lea ua uma lea vaega, ae faasolo le saunoaga i se isi vaega o le tatou. Lau Afioga e pau lava lea, leaga o lea e taua le upu o le le faamaoni. Ae faafetai. Ia faafetai. Tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga Si mea laitiiti lava lea ina ne i toe tu ifo foi se isi Minisita, o le upu lava lea, o lea lava e i totonu o le FAST. Malie a outou afioga i Minisita ia e toaono ma lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua fai le faaiuga a le faafaletui. A i ai se isi o outou e tetee ai, o la e avanoa le Tulafono. Tatou suesue lea. Ua uma ona logo lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le matou tusi, ae e saunoa mai o mea faalotoifale. Ia lea la ua e silasila nei i le mea lea ua feteenai. O le matou avatu o lea ua fulisia le Vaega Faaupufai e aveese, a o lea e finau mai. Ia na ona ou faapena atu, o outou e toaono, tou malilie ua outou leai ma le Vaega Faaupufai. Sauni e o i le faamasinoga e fai ai le mea lena pe a faapea o lo outou finagalo lena. Malie, e i ai foi le lua taimi, se i tuu atu pea e faauma le saunoaga a le Minisita, ona faasolo mai foi lea ia oulua. Lau Afioga, Leai, o lea ou te faataga le faauilavea a Uu. Sa matou nofonofo lava analeila a o saausi latou i latou lauga. Tiga na matou iloa e pepelo ma sese isi mea, ae sa tuu lava e O lea e faataga le faauilavea. Malie mai lau Afioga i le Minisita. A o lea la Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se avanoa. Malie o lea ua fai atu le tala. Malie o lea ua fai atu le tala, e tatala lava faauilavea, e le o taofia. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Afioga. Malie lau Afioga i le Minisita o lea ua fai atu le tala a le Nofoa. Ou te fia faauilavea i o. Leai, ou te le i alu ese ma le FAST. Ia malie. Ave au i le faamasinoga ona maua ai lea o le tonu lena. Faafetai. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua sina ou avanoa ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai le Sui Fofoga Fetalai. Malo faafetai mo lou avanoa. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le Minisita leaga o lea ua lafo mai i le Malo. Se ua alofa atu lava i lau Afioga i lenei aso atoa i le tausiga o le Nofoa. E i ai lava lou manatu i le tele foi o nisi o saunoaga e lavea ai ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o lea lava e tauvanevane le lafo lea ua uma ona fai i ai le faaiuga a lau Afioga. A o lea lava e tauvanevane atu lava le lafo lea ua uma ona fai. O le solifono ma le lu'i o le Nofoa le mea lea ua tupu mai nei. Silafia foi, o le Afioga i le Minisita, o lea sa faamasino. A res judicata loa le faaiuga a le Faamasinoga, e le mafai ona toe lui e se isi. A o le vaega lea o lea matou te vaai atu i le mea lenei. Manuia lau Afioga. Ia, o le tuutuumalu atu lea ua ava tele atu i lau Afioga. Faafetai. Ia, o le tuuavanoa ia ma fetuutuunai a le Fofoga Fetalai e faapena. Ia, ae manatu lau Afioga i le Minisita, ia, tatou galulue faatasi. Ua uma ona fai lau tala muamua na saunoa mai foi le Palemia, saunoa mai foi isi sui usufono, o lea na ou taofia tua, a o lea lava e te finau mai. O le mea lea, Se ese lau saunoaga ma le tulaga lea. Toe tasi le minute. Ia, o le isi tulaga lau Afioga, manaoga lava o le Tulafono foi lea pe a e sau e tulituli le malu o le Tulafono. O le Tulafono e faavae i le mau e moni, o lea e te alu e tulituli le mea moni. Lau Afioga, e manaomia i le mea moni lea le tulituliina, ae aumai mau foi e faavae ai. Ia o se tasi la o manatu, o lea e taua faapea e toa-29 lea e lagolagoina o. E leai se toa-29 o i ai i o, o lea e 15 lea e ia matou i i. O le aumaiga foi la o lea manatu faapea o le numera tele la e i o, e le faamaoni lea tulaga. O le isi tulaga lau Afioga i le tulaga lea o le tulituli o le Lau Afioga i le anoa Fofoga o le Fetalai. anoa o le anoa Lau o Afioga i le le Fofoga Fetalai, tuuaiga ma le mea faamolemole. e lagolago ai. O le tulaga lea lau Afioga. Malie. Mafua mai le Leaga lea e Ia, se taua lava le upu lea o le le faamaoni. O ata na o le aso, o le a saili po o fea e taoto i ai le faamaoni. E le o le le faamaoni o le alofa ia Samoa le mea lea e taumafai atu. Lea e taumafai atu. Ma o lea foi na taua le upu lea o le assumption, faamasino Samoa, faamasino aufaigaluega a le Malo, faamasino le itumalo lotofaga. Uma ona agiga le Vaega Faaupufai fou. Ua manatu ua lelei. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malilie mai se i fai le tala a le Minisita. Ia, o lea ua matau atu i le saunoaga, ia, faamolemole, o le Palemene lenei e tatala ai avanoa i sui usufono mamalu i o latou foi finagalo faaalia. Ia, ae matau atu i le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, ia pei o le a auiliili taitasi tatou mafuaaga o mea na. O lea ua uma ona faamanino ia mataupu ia ma lauga a i latou, ia o le tulaga lena. Pei o le mea lea e tau fesoasoani atu ai lau Afioga i le sui, lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Faafetai i lau Afioga i le Lea ou te malamalama i lou finagalo, a o totonu lava ia o le Palemene lea ou te talanoa atu ai lau Afioga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le Ia malie lava se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono lea o... Ia, saunoa mai le sui usufono mo Anoamaa 1, sosoo ai lea ma le faauilavea a Safata 1. Lau Afioga, ua maea se taimi ua sola sa avatu ai foi sina matou tuutuualalo i le tulaga faa-fofo alamea faaleaganuu. Ia ae foliga mai o lea ua tatou oo lava ua talatala lava le mataupu. A o lea la ou te fia malamalama i le Afioga i le Loia po o le Susuga i le Afioga i le Minisita, leaga o lea ua agiga nei i le Maota, e toatele o matou e le o malamalama. Po o le a tonu lava le mafuaaga na faatea ai e le FAST latou, ina ia matou nonofo malamalama, aua e le o malamalama uma lava matou i nei fetufaaiga lea e fai, a ia maua se malamalamaga o le Maota i le tulaga lea ua i ai. E i ai le mafuaaga o lau fesili, aua a fua la i ai, afai e soli uma e le toa-9 lea e totoe le tulaga lea, o le a la le mea ua le faatea uma ai? O le mea lava lena lea ou te fesili atu ai, ona e le o consistent ia faiga o faaiuga, a o lea o le a malomaloa ai le Maota ma faapena i le faafofoga mai a le Lea ua atunuu. Maua lou finagalo. Se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e a foi, e leai, nofonofo ma matau, e leai foi se leo leaga a o le faagasologa o le tatou Fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona faafesili atu lava, o mea ia o lauga ia o le lafo e tai 5 minute, o le a se silasila, aua o lea ou te iloa e tai fia taimi e faauilavea ai se sui usufono i se saunoaga i se 5 minute? Po o le mea e 3, 4, 5, e tatala lava le faauilavea, leai se taimi e maua ai le avanoa o le lauga, uma ai lea o lona taimi. O le a se Tulafono Tumau i ia mea faamolemole lau Afioga? Ua e fesiligia le faatautaiga a le Nofoa. Ia finagalo malie, taatia mai pea i le Nofoa ana faaiuga fai. Ia o le tali lena o le fesili. Ia. E leai se isi mea ou te toe tali atu ai, sui usufono Safata. Faafetai tele lava. Lea ua fai atu lau tala. Tatou pogisa Lau Afioga i le Minisita, faafetai. Faauma mai lau saunoaga. Ua maea lou taimi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ia ma le faaumaga foi o le faamatalaga. Mulimuli le faamatalaga e faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele tala ua faapea mai i le le lelei le Matagaluega a Leoleo. Po o le a tatou manatu i galuega a leoleo, o le galuega a leoleo e faatino i le Tulafono a Leoleo, manino le Tulafono a Leoleo. e pule le Komesina i galuega i aso fai pea a leoleo, suesuega, moliaga, pule le Komesina. E leai ma se feau a le Minisita i mea na. O le a le mea lea na tulai mai i le finauga lea e finau ai? Ua le tu leoleo e fai le latou galuega, ua uma ona fai le faaiuga a leoleo, ua to'a, leai se isi e mafai ona latou faia se moliaga e mafai ona lagolago se moliaga ia faamaonia e le Faamasinoga e aunoa ma se masalosaloga o le tagata lea na tupu ai le faalavelave. Uma le faaiuga a leoleo. O le a la le mea lea na toe fai? Ua faaauau le suesuega e le Sui Minisita Lagolago i le faatonuga a le Minisita. O lea la e mafua ai le mea lea tatou te pisa ai nei, ona e le talia le faaiuga a leoleo e fai le moliaga o le sui o Gagaifomauga 3. O lea tatou te pisa ai. Aua te pisa i se isi mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea lava e fia faamalamalama. Lau Afioga. Malie lava le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, ua tau le manava foi le Fofoga Fetalai latou. O le mea lea, ua uma ona fai atu le fautuaga a le Fofoga Fetalai, ia lava pea le lavapapale pea ma toa pea le tai i outou finagalo. Ia, aemaise lava o lea e taumafai le tatou mataupu ina ia tatou o i lona taunuuga. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua ou fautua atu, ia o lea foi ua manino lou finagalo. O le mea lea, ia ua maea lou taimi, o le a faasolo. Malilie sui usufono mo Gagaifomauga ma Falealili, ua tatou malilie mai i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua ou manatu se i faasolo le tatou galuega, ia aua foi le tapuaiga a le Palemene ma le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Si mea laitiiti lava lea. Tulai mai. Ona uma ai lea o le matou manatu. Ana faaauau le aumaiga o leoleo mai fafo, ua uma le mataupu. Ma le faaaloalo. Ia, lea ua maea le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia o lea ua maua mai lau Afioga i le Minisita. Ia, tulai mai le Minisita o Galuega Tetele. E fia momoli atu lau agaga faafetai. O lea la ua mafatia le Afioga i le lau Minisita Afioga i le o Leoleo, Fofoga Fetalai. A o le Malo tausi sa faia le suesuega. Ou Ma le te agaga faaaloalo. manatu o le a taoto ia sa ma faiga o Samoa, ma e le toe oo i ai se faamatalaga a Salega. Ae o le a fana sao loa le malama i mataupu e pei ona opea nei i le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea muamua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa e, i le gasegase a lenei aiga po o lenei Vaega Faaupufai. Le faamoemoe sa faufau ai le Vaega lenei, talofa e ua ese le auala. Faamoemoe na fau mai le 2016 e au nei, afioga ia Leatinuu, afioga ia Niuava, afioga ia Fepuleai. O le fausiaina lena o le Vaega Faaupufai lenei i le 2016 seia oo mai i le 2019 faatoa oo mai Laauli i totonu o le Pati lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mea ia sa ou liolio i ai. Malie lau Afioga i le E avatu le faamalamalamaga o le mataupu lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie mai lau Afioga i le Minisita se i tuu atu pea la le avanoa i o, leaga o lea ua taua lona suafa. E tatou te talanoa i faamaumauga o mea e fai ai a tatou upu. Tatou o laia po o fea na amata ai le FAST po o fea na amata ai, o ai na amataina, o ai le uluai sui na ulufale i le Maota ona fai lea o le mea lena. Tapa faamaumauga. O a faamaumauga e tumau ai mea e aumai po o ai na resitalaina o ai na faia mea ia. Lau Afioga i le Leaga o le Fofoga mea Fetalai. tonu lava lea o lea ua matou vevesi ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamauina e sao lelei le faamatalaga. Ia, se i silasila. Ia, Ou te tapa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Minisita, o lea e le i fai atua se tala i lau Afioga ua e soli fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a toeitiiti fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua tele foi le ava atu ae tou le silasila mai. O le ala tonu lava lea lau Afioga lea na vevesi ai le mataupu lenei. Ua fao Malo. Ua manatu latou o latou na amataina le Pati. E le na o au, matou uma lava nei e saofafai atu. Lea ua fai mai nei na o latou. Ia o fea na outou i ai? O i ai ni faamaumauga o outou na amataina le Pati? O i ai? Tau mai ma aumai i luma o le Maota e faamaonia tou upu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te liolio i le tulaga lea. O lea ua maua. Leaga o faufauga uma lava nei, Toe tasi se avanoa tuu atu i lau Afioga i le Minisita, fai lea faaiuga ia oe. O lea ou te faauilavea i le Ia, o lea se i ou fai atu ona faatoa e tu mai. O le a le mea o le a fai ai fua le faaiuga ia te au o lea ou te tu, la e foi faauilavea mai le la itu. E le, e te silafia foi, e le faauilavea le isi faauilavea i le isi faauilavea. O e malamalama i le Tulafono Tumau a le Maota? malamalama ai. A lea e tu atu i luga e faasao Tau le lava pale faamatalaga, mai, o la e sese le faamatalaga. Lava pale mai, lava pale mai. Ia ua i ai le manatu lau Afioga i le Ia, ua ou sui ava o atu. Gagaifomauga 3, Ua ou ava atu. Ia outou alolofa mai i lau galuega lea e fai. Faafetai. Ua ou ava atu. O le a tatou fetauai i totonu o le Palemene o le Sa atunuu. faapena ona fai. Lau Afioga i le Minisita ma tou Afioga i Minisita, ia tatou lauga i mea e le ono faalavelave ai se isi sui usufono i outou finagalo, ia maua pea le filemu ma ia sao le tatou taimi. O lea ua maua outou lagona, e le o fou ua malamalama i ai Samoa. Ia lau Afioga i le Minisita, o le tatou lafo lea tatou te talanoaina. Ia lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, E se aiga avanoa vaega laitiiti e lava pei lea. ona ou talanoa Malie atu sui ai. o Falealili, lea ua fai lau tala, se i faamuamua le Minisita. Ona o le gasegase o lea Malie ua mai, aumai i malie mai. totonu o le Palemene. Faafetai. Ua aumai i totonu le mataupu a le Palemene. O lona uiga, e fai ai le faaiuga a le Palemene ma sui usufono o le Palemene atoa lava. Lau Afioga, lagona lava le faanoanoa i le tulaga ua i ai la matou taualaga o le Vaega Faaupufai ua filifilia e le atunuu ma le Atua. O le Taitai, le Palemia na filifilia e le Atua, ua a nei? Ua a nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai? Ua toe tetee i le finagalo o le Atua. Mafuaaga o lenei mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moliaga a le sui usufono o Gagaifomauga 3, na agai i le Palemia, faamolemole aveese ou moliaga. E leai se mea o le a mafaia e le Palemia. E molia ai ma le Palemia i le fai o se faiga Ou te e faamalie faaaoga atu, ai se o le malosiaga faa-Palemia. Malie lau Afioga i le Minisita. O le mea tonu lena o lea e tupu ai nei le O lea ua e mafuaaga lea talanoa ua tupu ai. tonu lava i le mea lea ou te puipui atu i ai. O le lokea o ni mea o la ua ave i le Faamasinoga. Ioe. Ioe, o le mea lea lea ou te puipui atu ai lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te musu i tatou tau pisa i totonu o le Palemene ma tatou felauai ai. Ia, a o le tulaga lena. Malie lau Afioga i le Minisita. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga, e ava tele i lau Afioga, a o i na ou puipui ai leaga o lea ua talaloa a tatou saunoaga. O lea e saunoa tonu i le lafo, a o lea ua amata ona lau mai tuuaiga nei. E le i i ai se mea faapena Fiame o lou fai atu ia te oe e aveese moliaga. Na ou fai atu e silasila lelei i le mea lea ua fai po o le a le tulaga ou te oo i ai pe a faamaonia mea. Ioe, pau lava lea o le mea. A o le a le mea na fai? Outou uma ma le faufauga lea na fai nei. A lea ua saunoa Leatinuu. Outou uma lava nei, lea ua muamua outou manao e fao le FAST. Sole! Ia. Ia se FAST na outou. Malilie le FAST tatou. a le atunuu na aumai ai le 35 lea e vaaia le atunuu. Ia, lea ua maua le finagalo. Ia. Ua e maua mai lau Afioga i le Minisita le mea lea ou te taumafai atu ai Ia, nei. ua maua. E alofa tele atu, aemaise foi o le faafogafoga a le atunuu. Ia, o mea na e le i taua mai o i aano liu o le lafo. O le mea lea e tau fesoasoani atu ai i a outou Afioga i Minisita. Tatou saunoa sao i mea lea e avatu i le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele. Pe maua se avanoa. Ona a faalogologo ma le manino i tuuaiga na tuuaina mai i le vaega lea e faamaia le lafo i le le faamaoni o le Palemia, ua tutuli latou, aisea? Lau Afioga i le Fofoga Leai, Fetalai. faamanino atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. O le agaiga, o le agai o le Ia, Afioga malie lava lau Afioga i i le le sui Minisita. usufono o Gagaifomauga Malie lava lau 3. Afioga i le Minisita, se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono mo Falealili 1. Tonu lava le mea lea. Leaga o le upu lea o le tuli. O le upu lea o le tuli lau Afioga. Ou te le mailoa po o le a le mea lea e tuuavanoa ai pei e faauilavea, ae ua matau atu, e le i taitai oo atu le saunoaga a le Minisita i lana mataupu lea ua agai atu i ai, a o lea foi ua tuuavanoa. Ua matau-mea lau Afioga i lou tuuavanoa pea i o, ae pei e tineia avanoa e fai atu ai le tali a matou lea e faasaga mai i ai le tagi. Ia malie lau Afioga i le Palemia, o lea lava e fai tiute o le Fofoga Fetalai. Ioe, ae o le tiute ia e vaai mai i avanoa tutusa i avanoa o e saunia, ae faaauau lava lau vaaiga i E o. le mafai ona taofia faauilavea i totonu o le Maota. O lea ua ou faamanino atu. Ia malie le sui usufono mo Falealili, ia e tau foi ma le silasila a le Maota le tulai soo mai, tulai soo mai. Ia outou alolofa mai foi i le Fofoga Fetalai ma le tauavega o le tatou Palemene ma mataupu. O le mea lea, malilie ia, se i faauma mai le saunoaga a le Minisita lea, ia ona faauma ai loa lea. Ua ou manatu foi o le a fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu atu le lafo, Ona ua finagalo ia sui usufono toatele Faamalolo lau Afioga i le E leai sau feau. Fofoga Fetalai ma le Nofoa Nofo o i le lalo, Maota. nofo i lalo. Faapena foi Nofo i le lalo. Fofoga Fetalai. E te le Se isi e faatomua. faalua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ova lou le faamaoni Nofo i lalo, nofo i lalo, nofo i lalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia maua se avanoa. Ia, Lau Afioga e faalua le lafo. Nofo i lalo. Tulai atu e Lea ua faalua le fai lafo lau atu. Afioga. E le mafai ona outou faia se lafo faapena i totonu o le Palemene. Na ua ou fai atua. O e vaai se mea e faavae ai lua manatu na. O oulua ia Minisita e toalua ia. Lea ua ou fai atu lau tala. Nofo i lalo, nofo i lalo. O lau tautoga Nofo i lalo. E te le o faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatu le lafo e ave i fafo Minisita ia e Ave i toalua fafo ma le agaga Minisita ia faaaloalo. toalua. Ave i fafo Minisita ia toalua le Ave i mafaufau fafo Minisita ia le Maota. toalua. Ia, lea ua fai atu faatonuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manino lava tautolua le faakerisiano ma le aganuu faavae o Samoa. A ua siliga taliseu Tulafono Tumau ma lona malosi, tapa le tofa i le Palemene, tatou aganuu. Lea e soso atu ai, a fa lou finagalo Tamaitai Palemia ma e o lo o tuuaina, po o a lava outou saunoaga e taumafai e faamalamalama, ua leva ona silafia e le Atua le iuga o le palota pe a aumai le fesili. O le upu moni, lototetele, tuu i le lagi le tali aumai le mea Malie lenei. lau Afioga i le Aumai le Tamaitai fesili, Palemia, ua alofa lea ua atu, fai le faaiuga ia oulua Minisita ia e ua toalua. alofa atu, ua Lau alofa atu Afioga, le tapuaiga a Lea Samoa. ua tuua le Palemene i le taimi lenei. Lau Afioga, Lea ua lea fai atu lava o le le agai lava i tulaga faaiuga. maasiasi o le a oo i ai le mataupu lenei. Ia, lea ua maua. Aioi atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, laveaiina le mataupu lenei, a leai, tatalo atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fai se faaiuga o le mataupu lenei, na i ou aao le malosi. Ma le faaaloalo lava. Lea ua faatonu atu oulua Minisita ia e toalua, ia oulua tuua le Palemene i le taimi lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou Tulafono o le tatou Maota, o lea ua faatu mai le lafo, e le i fai maia se fesili a lau Afioga i le faatulaiese atu o sui. E le o se lafo o le faaiuga a le Nofoa lea ua fai atu. E le o se lafo o le faaiuga a le Nofoa lea ua fai atu. Lau Afioga i le Fofoga O e Fetalai, faitau lelei tatou Tulafono Tumau la ia faamau ane i faamaumauga a le Maota lea foi itu o lo o matou talanoa atu ai pea i auaiā feteenai. Ua matilatila lou faaauau. Se mea lelei le tulai mai o Minisita. Lau Afioga i le Palemia, se mea lelei, se mea lelei le tu mai o Minisita tusilima mai le Fofoga Fetalai. O le Nofoa o le atunuu. O le Nofoa o le atunuu. Lau mataupu. O le Nofoa o le atunuu. Tou te le taaalo i le Nofoa lea o le Nofoa o le atunuu. Se i faauma Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te le toe taliaina sau faamatalaga. Pau lava le mea, faauma mai lau saunoaga i le lafo. O lea ua maua mai lou avanoa mo le lafo. Ia, saunoa lau Afioga. E le toe i ai se avanoa lau Afioga i le Minisita. O lea ua fai le faaiuga a le Nofoa. Aua le avea lou ita po o lou toatamai e te le manatu ai i itumalo. Lea ua ou talanoa atu, sa e faataga au ou te lauga, lea sa faamulimuli i ai le matou. E le o se lauga, o lau foi lauga ou te le lauga i se tagata. Ae malie mai lau Afioga, afai e le atoa le 5 minute, ua lava se minute. Ia o lau tulai atu lea, faamolemole. Malie lau Afioga i le Minisita, o lea lava sa tuuavanoa atu lava le Nofoa. Peitai, ua solomusa le Kapeneta ona le amanaia le Nofoa. Tou te fia silasila i mea ia ua fai mai e Minisita ia e toalua i le Nofoa o Samoa? Talofa! E le taalo se isi i le Nofoa lea o le Nofoa o le atunuu. O le mea lea, malie lau Afioga i le Minisita, saunoa le Tamaitai Palemia faauma le tatou mataupu. Ma le agaga faaaloalo. Sina sou manatu i sau upu lau Afioga, ae ao ona molimoli atu se agaga, ou te le teena foi lou finagalo. Ae faafetai, ia aua ne i avea le isi sui usufono e taomia ai itumalo taitasi. E leai se isi o faatuiala i lau Afioga. E eseese sui usufono ma latou gagana, e eseese foi itumalo ma tofamomoli. A o lea ua aumai lou finagalo, o le a usitai lava Valasi. Faafetai. Faafetai. Tofa malie lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, faafetai atu i lau Afioga mo le avanoa e fai ai foi se tautalaga e talifuaitau e tusa ma le lafo o lo o i le Laulau a Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona fai foi se manatu i le amataga o le tatou fono, e tele lava le faaletonu i lenei vaiaso i le galuega a le Maota i le faatulagaina o tatou galuega. I le tatou oo mai i le amataga o le vaiaso o faapea mai i le Pepa o Galuega, Galuega o Aso o le Malo, ia ma le lafo lea o le le faatuatuaina. I le faagasologa o tatou Pepa o Galuega lau Afioga e muamua lava lafo, ia ona faapena lea ona faagasolo ai galuega o le aso. Sa faapena le faiga o le mataupu i le vaiaso le la, muamua le lafo, mulimuli galuega o le aso. A ua ese le tatou omai i le amataga o le vaiaso lenei, faamuamua galuega o le aso o le Malo ae taatia mai le lafo o le le faatuatuaina i tua. O lea la na tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o le a ea le sao o le mea lea? Aua afai o le faasologa o galuega, e le i tatou te le i o i le tulaga masani, a o lea na momoli atu le taofi o le Malo, e leai se aoga e fai ai galuega a le Malo, pasia Tulafono, ae le faapea mai le lafo lea. O le mea muamua lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou omai i le aso Lua, fai mai o lea sa fai fetuunaiga o le faiga o le lafo, le aoga atoa le tatou fono, ae toe tuuavanoa. Tuuavanoa e a? E toe poupou po o le avanoa e toe fai ai nisi tala a le Itu Agai ma le Itu Gagaifomauga 3. Se malie lava lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se malie lava. Ua matau atu pei o lea ua e agai mai i le Nofoa, ae o lo o taatia le tatou lafo. O lea ua e talanoa i taualumaga ma le process, finagalo malie, o lea lava e tufa atu pepa o le galuega i lau Afioga ma e silasila i ai. Ia a o lea e matau atu, o lea o le a e toe agai i tua i tatou galuega ua tuanai atu. O le mea lea, tofa malie, o lea ua gasolo le galuega a le Palemene, ae agai ia lau saunoaga i le tatou lafo ona faauma ai lea o le tatou mataupu. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le uiga lena ma le autu o se manatu, o le faagasologa o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua e saunoa mai ua tatala mai le toe aumai o le lafo lenei o le le faatuatuaina ona e ese lona uiga mai le vaiaso ua tuanai ma le lafo a le sui usufono o le PA. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faamanatu atu i le Maota au saunoaga nei. I le tatou fono i le aso 25 o Afioga i le Fofoga Ianuari, Fetalai, Lau Afioga i le Palemia, o mataupu e ava uma. tele atu. Malie lau Afioga i le Palemia, malie foi le sui usufono mo Gagaifomauga 2. O le a ua tatou toe tepa lava i tua ma pei a tatou auiliilia tatou taualumaga o le fono. O lo o faamau lava i le Hansard tatou galuega uma. Ae finagalo malie, o le tatou lafo lea e moomia sau saunoaga. Ma ou te le manao foi e toe oo sau saunoaga i le tatou galuega ua tuanai. O mea na tatou te sailiili mulimuli i ai, aua e le mafai ona e faitaua mai se vaega a o la e i ai isi vaega tele o upu o le Maota lenei. O le mea lea, ou te faamalulu atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fesoasoani atu lava. Ou te le iloa pe tua ma ni a nisi a tatou tala e toe fai. Fesoasoani atu i lau galuega, ae a pe a faapea, aumaia le fesili o le lafo ona faaiu ai lea. O lea ua tatou iloa le iuga. O a nisi a tatou upu, ua lava nei tala ua tatou felafoai ai. Aumai avatu o la e faafofoga mai le atunuu. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau faatu lena, aumaia le fesili, silasila Samoa po o fea o lea e tu ai sui usufono taitasi o le Maota i le matou taumafai atu. Pe pasi pe le pasia, ua lava lea, ae ua tatau ona faamuta le mataupu lenei. O lea lava e tulai atu le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le o logosaia lau talosaga. Lea ua faatulai ese Minisita o le Kapeneta, ua aatui le nofoa. Lau Afioga, ua sopo le tai i le eleele, ma ua sopo le pule ao i le pule po. O lau fesoasoani atu lena, aumaia le fesili ona faauma ai lea o le tatou mataupu. O le tulaga tonu lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e faamama atu foi i lau avega. O le fesoasoani atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o le tatou lafo ma o le saunoaga foi ia, ia na o le 5 lava minute, ae alofa atu. Ia, faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua ou vaai atu o le a ta le taimi o le tatou taimi malolo masani. Ia, pe talafeagai i lenei taimi ona ou faatu atu se lafo, Ina ia faaauau le tatou fonotaga seia maea le tatou mataupu lenei. Ia, o lea lava ua faaauau. Ia, saunoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ae agai tonu loa i le tatou lafo. Ioe. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le tulaga masani lava o avanoa e tali ai i ni tuuaiga. Ia, ae peitai, e pei e foliga mai o lo o taotaomia pea le taumafai atu o le Kapeneta, aua o matou lea e agai mai i ai le lafo lenei. A o le uiga o lau faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea mulimuli lava lea ona ou malolo ai lea ae aumai le fesili. O mafuaaga o le lafo pei ona faamalau mai, o mea faalotoifale i totonu o le Pati. O le faaiuga na fai i le vaiaso le la lau Afioga, o le faaiuga na fai mo totonu o le Palemene lenei, lea e saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai. O le a le itu na faaalia? 34 e na teena le lafo o le lē faatuatuaina. Lea e i ai le vaega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le eseesega lena o lafo nei. O le lafo muamua o le mataupu tau le Palemene lenei, a o le lafo lea, o mea tau lotoifale i le Vaega Faaupufai lea na e saunoa ai i totonu o le Maota lenei, e le aumaia i totonu o le Maota lenei. Lea e manino lelei au saunoaga, e le o se Palemene a se Vaega Faaupufai, o le Palemene a le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aumaia loa le fesili. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o lea foi ua e taua ia upu a le Fofoga Fetalai, lea ua uma ona faailoa atu foi i le tatou fono talu ai le mafuaaga ua mafua ai ona toe aumai lenei mataupu. Ia ona o le ua lava foi ma totoe taimi e toe teuteu ai lo outou va faalotoifale. O le uiga lena na aveese ai le tala lena a le Fofoga Fetalai na fai i le Aso Lulu le tasi, ia o mataupu tau fafo atu o le Palemene. Peitai, ia leaga o lea ua muamua mai le HRPP. Ae ui i lea, ia o lea ua uma ona fai atu le tala a le Nofoa i le tulaga lena. Ia, o le faatinoga lava o le tatou faamoemoe, ia o le tatou palota tauvalaau. Ia, e ao foi ona tatou agai i ai e faauma ai le tatou mataupu. Ae faamalo lava le onosai, faamalo foi le saunoaga o lenei aso. E faamalulu atu foi i le tou silasila mai i le Nofoa, ia, e leaga ua fai lava si sitai o lenei aso ma ua afaina ai le Nofoa o le atunuu. O le mea lea e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene aemaise foi le paia o le faafogafoga mai a le atunuu, ia o le agaga lena. Ae talitonu lava, ia e aumai lava e le Atua le toamalie ma le toafilemu i outou finagalo. O le mea lea, ia ua faamalulu atu ai i le paia o le Maota aemaise foi le faafogafoga mai a le atunuu. Ou te faitauina, ou te fautuaina lau Susuga i le Failautusi, ta le logo se i vaai po o omai uma sui usufono. E ao pea ona avatu pea se tala a le Nofoa e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene. Ia, talu ai ona o Minisita ia e toalua lea sa fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai, Ua ou manatu, ia o le a toe valaau i laua e omai aua le tatou palota. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, e le o se isi lava itu, ae atonu o se aoaoga sili foi lea mo nei foi Minisita e toalua, ia latou logosaia foi ma silasila alofa i le Nofoa ma le tausiga o le Palemene. O le mea lea, ia ua ou faatonuina lau Susuga i le Failautusi, aumai ma Minisita ia e toalua i totonu mo le tatou palota. Ia, o le a avatu se fesili, o lea ua mautu uma mai sui usufono mamalu sa i fafo o le tatou Maota. Fesili, o e lagolagoina le lafo se i tutulai mai. A tau atu lou suafa ona e alaala mai lea i lalo. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Tea Tooala Peato. Tagaloatele Pasi Poloa. Seuamuli Fasi Toma. Foisala Lilo Tuu Ioane. Fuiono Tenina Crichton. Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. Magele Sekati Fiaui. Maiava Fuimaono Tito Asafo. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. Honorable Tuuu Anasii Leota. Fepuleai Faasavalu Faimatasua. Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Honorable Toelupe Poumulinuku Onesemo. Honorable Leota Laki Lamositele. Manuleleua Paletasala T. Tovale. Masinalupe Makesi Masinalupe. Maale Vena Ale. O i latou e le lagolagoina le lafo se i tutulai mai. Honorable Fiame Naomi Mataafa. Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honorable Lautimuia Uelese Vaai. Honorable Olo Fiti Afoa Vaai. Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honorable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Honorable Lagaaia Tiaituau Tufuga. Honorable Niuava Eti L. Malolo. Honorable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Honorable Seuula Ioane. Honorable Mauu Siaosi Puepuemai. Honorable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Honorable Laumatiamanu Ringo M. Purcell. Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua. Leaana Ronnie Posini. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Faagasealii Sapoa Feagiai. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Alaiasa Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. Peseta Vaifou Tevagaena. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Lealailepule Rimoni Aiafi. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Aiono Tile Gafa. Fuaava Suluimalo Amataga. Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. Ma Maulolo Tavita Amosa. Ia, o le taunuuga lea o le tatou palota tauvalaau. O i latou e lagolagoina le lafo e toa-19, o i latou e le lagolagoina le lafo e 32. Ia, o lea ou te faasilasila atu ai i le paia o le Palemene ua teena e le Fono Aoao Faitulafono le lafo o le lē Faatuatuaina o le Kapeneta e tusa ai ma le Mataupu 33(2)(b) o le Faavae. Ua ou manatu ai, ia, ua tatau ona fai se tatou malologa. E momoli atu lava le faafetai tele i le onosai o le tatou Maota i lenei aso. Lau Malo Afioga i le tausi Fofoga fono. Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Manatu o le a le tuua faapoevaga lenei aso ma taualumaga. Tulai atu pea i le ava ma le faaaloalo e faaoo atu le matou faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tauavameaina o le tatou fonotaga i lenei aso. O matou lagona, o le a le faaiuga ua i ai le aso, tuli i luma so tatou ai. Pau lava lea o le agaga atoa, ia faamauina, faamauina le silasila mai a le atunuu na totofi mai tatou, po o fea o lo o tatou tutu ai i le sailiga o le amiotonu o le aso lenei. O sa matou upu ua sala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taualumaga o lenei aso ma le matou faamoemoe, asuasu atu vaimalu i puega. Se upu ma se tala, faafoi mai. Le faafofoga a Samoa ma le tapuai mai o la outou faatuatuaga ma la outou pule na aumai, matou te toe foi atu lava, fesiligia i se taimi o muamua. A o le aso, ina ne i o matou faatuatua i tagata ona matou malaia lea. Tasi lava le pule o lo o i ai le faamasinoga tonu o le aso, o na o oe le Atua o lo o faavae i ai le atunuu lenei. Manuteleina lau faasausauga ma lau maimoa mai i lenei aso, o a taiga ma mea ua oo i ai le faaiuga a le Palemene, e toe oso le la ma tuli i luma so tatou ai mo le lumanai. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 3. Ia, malo foi le tofa, ia faafogafoga foi le atunuu i le taunuuga o lenei faamoemoe. Ia tatou ave lea i uta. O le a lava le mea ua aumai e le Atua i lenei aso, ia tatou talia ma le agaga faafetai. O le mea lea, ia malo mo le saunoaga. Ia, ma e momoli atu lava le faafetai tele i le onosai i le tatou Maota. Ia, e faamalulu atu foi i le taitaiga a le Nofoa, ia o aga lava e faapena, ae talitonu lava tatou te taunuu lava i le taunuuga o le tatou filemu ma le tatou nofo fealofani. O a foi ni futia ua tuanai, ia, o le agaga lava ia o le Nofoa ia maua pea le tatou onosai, ia maua le tatou fealofaniga aua lava le agai i luma o le tatou valaauina. O le mea lea, ia faafetai Samoa mo lau tatalo ma lau... Se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga, ae le i faamaea maia le tatou fono i lenei aso, ou te tulai atu e momoli atu foi le agaga faafetai i le faagasologa o le tatou mataupu i le lafo o le lē Faatuatuaina o lea ua taatia i ai le faaiuga a le Palemene. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le agai atu o le tatou galuega, ia, pei o lea na matau i le tatou fonotaga lenei sa i ai le faamoemoe tatou te malolo i le aso a taeao. Ia, ae i le matau atu i galuega o le aso o le Malo, o lo o totoe se vaega o le faitauga faalua o le Teuteuga o le Faavae i le mataupu foi lea o sui usufono tamaitai. Ma e lafo atu pea i le laulau se finagalo o lau Afioga. Ia, a tatou usu mai lava taeao, ia, pe faamaea le tatou galuega lea, ae avatu se fautuaga se i fai sina malologa a le Maota, pe sina 2 vaiaso pe a, se i talanoa foi ma lau Afioga i se isi aso e toe faaauau ai. Ua fai lava sina fesouaina ma le louloua o le tatou fonotaga lenei. Ae pei o le agaga lena mo le sauni atu o le tatou faaiuga o le vaiaso, ia ma le tuutuuga foi na i ai pe tatou te malolo i lenei 2 vaiaso na faagasolo mai ai le tatou fono i le aso a taeao. Ia, o se faafesili atu lea i lau Afioga, ia mo le fuafuaina foi o le tatou galuega, Ia o lea e faafofoga mai sui o le tatou Komisi i le fuafuaga o le tatou galuega. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le Taitai foi o le Maota. Ia, o le fuafuaga lava lea ua faataatia i le tatou galuega, e fai le tatou fono i le aso a taeao, ia ona feiloai ai lea o le Komisi i le aso a taeao ona toe fuafua lea o le tatou galuega. Ia pei o le agaga lena o le Nofoa, ona o lo o ua uma ona faataatia a tatou galuega tuua, ae lelei le tatou feiloai pea i le tatou fono a taeao. Ia o le taeao foi ia o le aso puupuu e maea i le 12, ia ae feiloai ai lea o le tatou Komisi i le aso a taeao. E pei o le agaga lena o le Nofoa e avatu ai pea i le mamalu o le tatou Palemene aemaise o le tatou Komisi. Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te tulai atu foi i le agaga faaaloalo, o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, le Taitai o le tatou Malo. O lea foi ua tau manatua o le Taitai foi o le tatou Maota nei. E faamalo atu foi i lau Afioga i lou lavapapale faapea foi le Maota nei, e le faigofie le fefaaliaiga o taofi i le lafo na faatoa mavae atu nei. E le natia i le faafogafoga mai a Samoa i le fita o le tatou galuega i lenei aso ma le taumafaiga ina ia maua se finagalo autasi. Ia e faapena lava ona tatou taufai fefaamaluluai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i Le Ao Mamalu o le Malo, paia faale-Ekalesia, faale-atunuu, faale-Malo. O a foi ni upu felaaiai, ia o uiga ia o le tatou Maota, e leaga e i ai le faalupega o le Maota lenei. O le Maota lenei, e le milia faauu upu o le Maota lenei. E masani lava ona galo ia i tatou upu na, leaga a tatou tutulai loa i tatou tofi, e le tatau ona natia i tua finagalo o itumalo. Ae faamalo tele atu i lou onosai. E i ai foi le agaga e fia molimoli atu i le tatou Maota nei i lau Afioga. I lau matau i le faagasologa mai o tatou fonotaga, e faatoa pau lenei o se fonotaga ua faapea ona tulai mai ai le vevesi i le va o se Palemia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapea ona felagolagomai mataupu e aumai i totonu o le Maota nei. Ia, ae tatou te taufai malamalama, e le o tatou foi o ni agelu. Ae o uiga lava ia o tatou felafolafoaiga, e tetele pesega ae matua lava i le oo. O le mea lea o a foi ni faaletonu o tatou uma i le faaaliaiga o le taofi, e le faigofie, ae faapena ona tatou maua tatou fefaamagaloai. Taeao aena tatou toe alofaiva i tatou galuega, ae o le a taoto pea le matou taofi i Tulafono o lo o i ai nei. E i ai lava le matou taofi, e le o taitai ona lava le taimi e tatau ai ona tagofia Tulafono, aemaise le tulaga lea o lo o i ai le tatou Maota i le maaleale, maaleale tele o mataupu o lo o tatou talanoaina ai. Ia, ae taatia i le aso a taeao toe maua nisi upu, a o lenei aso, ia momoli le faamalo, faamanuia mai le Atua i le tapuaiga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faafetai foi mo saunoaga ma timaiga, aemaise foi o le faafogafoga mai a le atunuu aemaise le paia o le Maota. Ia malo lava le tofa, o lea foi ua tofa le Tamaitai Palemia, ia o aga masani lava a le Maota. Ia ae talitonu, e leai se mea e sili ona taua i le tatou taunuu i se taunuuga, ae maua lo tatou fealofaniga. O a foi mea ua tutupu i le tatou Maota i lenei aso, ia tatou fefaamagaloai. Ia, e faapena lava le uiga tatou Maota. E pei foi ona saunoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia tatou ave lea i uta i lenei aso. Tatou faafetai i le Atua o lea ua maea le tatou galuega, ia e leai se mala o afe. Ia o a foi ni vesiga, o vesiga lava a Taitai o le atunuu, ia o totonu lava o le Maota. O le mea lea, ia e aoga foi mea tutupu e fatufatu ai foi le tatou savalivaliga ma le agai i le lumanai aua le tausiga o le tatou Maota. O le mea lea, ia, o le mea aupito sili ona taua, o lea ua tatou taunuu i le taunuuga. Ia ua i ai le manatu, ia, o le a fai se tatou malologa mo lenei aso, ona tatou toe tauaofia lea i le aso a taeao. Ae momoli atu lava le faafetai tele i le paia o Samoa i lau tapuaiga ma lou onosai mai, ia malo lava le tapuai faafetai tatalo. O lea ua iu ma le manuia le fonotaga a le Palemene i lenei aso, aemaise foi o le faafogafoga mai ma le silasila mai, ia ua matou avatu malu i puega i le faafofoga tapuai mai a le atunuu. O le mea lea, ia, tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mamalu mo Anoamaa 1, ia, se i fai mai se tatou tatalo e faauma ai le tatou fono. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Matou lagona i lenei aso e malosi, e moni, e faamaoni lava lau afio. O le Atua o le faavae papa o lenei atunuu. E ui lava ina fesousouai le matou folauga, a o lo o e tu i le foe. O le Atua e malu ai le matagi, o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. O le mea lea matou te talitonu ai, e te le o tuulafoaia lou atunuu. Ia foi le viiga ia te oe. O a mea ua fai i lenei aso, ia e alofa mai, faamama ma faamagalo lau Palemene. Toe timata se laufou aua le agai i luma, ina ia maua e i matou le feoeoeai, ona faapena lea ona nofo lelei ai lou atunuu. Faamanuia le Fofoga Fetalai ma ona tiute ma ona faiva. Faamanuia le Taitai o le Malo i le Afioga i le Palemia ma Minisita. Faamanuia foi alii ma tamaitai sui usufono, ia tulituliloaina i matou i le alofa tunoa o Keriso, o le Alii o le ola, o Le matou te mafaia ai mea uma. Fai mai e galulue mea uma mo le lelei o e alolofa ia te Oe. E leai foi se auupega e mafai ona sao mai i e ua e valaauina. O le matou talitonuga lena, o lo o matou auauna i le Atua o lo o soifua o lo o ola pea. Ia viia Oe i lenei aso. Faamanuia Samoa ma lana tapuaiga. Faamanuia le Palemene, i le suafa o Iesu. Amene ma amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso Fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.